ar ei ochr nhw. Maen nhw wedi arfer ennill gema ac mae medru cael rhywbeth fel la. Da chi jyst yn teimlo'n hyderus bob tro da chi'n camu ar y cae. Nath Caernarfon chwarae mor dda yn y bari penwythnos diwetha. Mike Hayes yn arwen yr ymosod. Mae yna rhyw amheuaeth am ei ffitrwydd cyn hon pnawn yma? Fydd o'n iawn, dwi'n siŵr. Mi fydd Hugh wedi cael gafal arno a dweud, come on boy, un gêm arall. Oherwydd ar ôl heddiw, mae yna seibiant iddyn nhw, felly rhoi popeth i fewn i'r gêm. Unrhyw chwaraewr sydd di sgorio bron i 100 o golia yn y gyngrair yma, mae o'n mynd i fod yn lond llaw. Fydd y Drenewydd, wedi bod i record wedi bod yn dda, maen nhw wedi arfer chwarae yn ebyn y tîma yn yr hanner isa, felly boys o Mike Hayes, efallai fydd pa mor siarp i symudiad o dde ar y bêl, jyst yn rhywbeth dyn nhw ddim wedi arfer i gwynebu. Oedd e'n ddiddorol gweld nhw'n Pen y Bont penwythnos diwetha. Pen y Bont yn mynd amdani yn 10 munud cyntaf. Ond sy'n profiad y Drenewydd yn dangos ar amddiffyn cadar na. Bydd Caernarfon i daflu popeth atyn nhw'n gynnar heddi? Dwi'n disgwyl gweld hynna, ond mae'n anodd gwybod. Efallai fydden nhw'n teimlo dim camgymeriadau yn rhy gynnar yn y gêm. Da ni jyst yn edrych ymlaen. Sgen i'n syniad beth sy'n mynd i ddigwydd. Dwi'n jyst yn edrych ymlaen i weld ac yn amlwg y tîm fydd yn perfformio, delio efo'r nerfa, popeth o gwmpas y gêm. Nhw fydd yn cyrraedd Ewrop. Ie, a mae'r gic gyntaf yna yn agosau. Gêm ola'r tymor yn uwch cyngrair Cymru JD. Yma wyfynau i fod. Can Geraint Lyfglin yn addas iawn i gefnogwyr Caernarfon. Dyn nhw'n cael bod yn y stadiwm, ond maen nhw yma yn cefnogi. A mae'n fyw pan ddewn ni nôl wedi'r egwyl. Mae e wedi rhoi honno yn ei lle'n berffaith.
Mae hon yn mynd I gyrraedd y brig. Croeso nôl ato ni, sgorio yn fyw o'r ofal, rownd Derfynol, Gemau ail gyfle, uwch gyngred Cymru JD. Mae yna dan gwyllt, mae'n barod cynllunio yng Caernarfon ar ben wythnos gwyl y banc. A dim adar sy'n cuddio yn y coed, ond cefnogwyr yn ysu I gael cipolwg o'r gêm fawr yma. Unwaith eto, fel sydd wedi bod yn wir drwy gydol y tymor, dim cefnogwyr yn y Gemau. O'n I yma ar gyfer gêm ola y tymor. Mae wedi bod yn dymor tra gwahanol. Ac Owain, mae'r ddau glwb yn y rownd Derfynol yn tra gwahanol. Chweched a seithfed. Am o'n I lot yn disgwyl y bari a pen y bont fydde'n y ffeinal. Fe mor dda mae'r ddau yma wedi gwneud jyst I gyrraedd yma. Maen nhw wedi gwneud yn gret, ond be mae o'n brofi ydy Gemau'r ail gyfle. Dio moch be da chi wedi gwneud o flaen llaw. Dio moch sydd dymor da chi wedi cael eich record diweddara. Be da chi'n gwneud yn y Gemau yma fel Gemau cwpan. Dyna sydd yn bwysig. I Caernarfon, mynd ymlaen I gyrraedd Ewrop, wel y tîm yn y chweched safle, dyn nhw'n di ennill y gêm yma. Maen nhw wedi colli rownd Derfynol yn y 4 tymor dwytha, felly mae rhaid iddyn nhw newid chydig bach o hanes. Edrych ymlaen yn fawr iawn do. Mae yna ambell I dîm sydd wedi gorffen yn seithfed wedi llwyddo cyrraedd Ewrop yw'r Drenewydd yn gallu gwneud hynny. Dyma ni felly diwedd y tymor am ffordd I orffen y cyfan yn y gyngrair wrth i'r ddau dîm ddod i'r cae. Cofiwch am y botwm coch, English language commentary that's available on the red button wrth i'r ddau dîm ddod i'r cae. Ewn ni draw i'r pwynt sylwebu a mae adar yn rhyw fath o thema fan hyn. Ewn ni draw at ein adar brith ni, Malcolm Allen a Nick Parry. Diolch Dylar, pnawn da bawb. Ie, a'i Caneri neu Robin fydd yn hedfan heno. Pwy fydd yn trydar? Pwy fydd yn nythu yn Ewrop? Pwy fydd yn plio I nith? Efo €250,000. Pwy fydd ei pen yn ei pli? Yn y ddau dîm bach iawn o newidiadau sydd. Yn ôl y disgwyl mae Lewis Bras yn ei ôl yn gôl Caernarfon ar ôl I waharddiad ynte. Dim newid arall yn hym y Drenewydd, yr un tîm a nillodd y gêm gyn Derfynol. Mae hynny'n golygu bod yr arwr ysgoriwr Jamie Breeze yn aros ar y fainc. Ie'r siap heddiw I Caernarfon, union fel wsos dwytha, efo'r pedwar yn y cefn, Cleweth Edwards yn nhw'n bartneriad. Wedyn Mendes fo'n ista, ond hefyd mynd myny lawr, ond y triongl bach mal. Darren Thomas, no Edwards a Mendes yn ganol cae. Mae'n asid bwysig. Bradley Hayes, nhw fydd yn lledyn chwarae. A Jack Kenny fydd yn gobeithio dod ar diwedd y croesiadau. Rwan ta. Da ni'n edrych ar y Drenewydd, dwi'n meddwl wneud y cychwyn fel hyn, fydd Rushton a Fwambu ar ochr chwyd, dyna be maen nhw'n galw fo, felly I lawr, a wedyn Edwards a Fletcher. Fletcher yn chwarae da, Jordan Evans, mae gen y bor i'w rôl bach rydd, a o ffori. 9 gol, mae'n 16 gêm yn barod, felly 20 oed, lot I ddod gyda fo. Yng nghanol y criw, Darren Thomas. Mae yna ddynion yn sefyll ar do siediau o gwmpas y lle yma. Da chi'n disgwyl falle y gallai rhywbeth ddymchwel yn ogystal â ysbryd y Drenewydd. Petai Darren Thomas yn gallu gwneud rhywbeth. O Fletcher di hwn am chwaraewr yn ganol cae I Drenewydd. Fo sy'n neud pethau ticio, fo di'r calon yn y system yma. Fo esbyddi ail ymuno efo'r clwb sydd I wneud y gwahaniaeth efo Sutton a Davies. Hugh Jones y wreiddiol o lan rheadr y Mochnant ydy'n dyfarnwr ni heddiw. Dyn sydd ddim yn swil o ddangos cardiau coch. Mae wedi dangos tair mewn un gêm rhwng Hwlffordd a'r Flint. Ac dyma chi ddyn sy'n gwybod be ydy rownd Derfynol Gemau ail gyfle. Dyma'i seithfed am 8 mlynedd. Mae hwn hefyd yn gwybod, ond dio ddim yn gwybod am y profiad efo tîm Caernarfon. Popeth i'w ennill, popeth i'w golli. Gêm ola'r tymor. A'r neges yn barhau gydol y tymor. Caernarfon orffennodd yn chweched yn erbyn y Drenewydd, orffennodd yn seithfed. Ac yn gwbl groes i'r disgwyl. Yn nhw sy'n ymladd am y lleola yn Ewrop. Ac am unwaith, yn bod ni tu ôl I ddrysau caeedig, bod y drefn yma yn gywir ac yn ddisgybledig ar y ofal, does am angen effeithiau ffug arno ni I greu awyrgylch yma. Creuwch awyrgylch lle mae unrhyw beth yn bosib, maen nhw'n deud. Wel, mae cefnogwyr Caernarfon yn gwneud I gorau I wneud hynny.
yng nghanol y cae. Nick Rushton ydy'r hif 8 i'r Drenewydd. Ac o bosib Malcolm allan ni ddisgwyl rhyw gychwyn go nerfus efo camgymeriadau. Mae hwnna'n basbach dda, Rushton. Mae'n edrych os na neb yno. A mae hwnna'n dacl gler yn dydi gan y bachgen ifanc Llewydd. Wel, no Edwards yn dod ar draws, ia. Llewydd di mynd am y fel i ddechrau o'na. No Edwards yn tynnu neidio fewn i'r dacl mod rhyw 10 llath, a mae Rushton yn dweud fo, mae'na, beth ti'n neud? Fe di dod curo'r bel, mae'n mynd a'i ddyn, a fwan mae'na gyfle 3 gwaith yn y munud y cyntaf yma. Yn y munud cyntaf, mae Caernarfon dryd y bel i ffwrdd. Ac mae hyn sy'n digwydd rwan. Siawns i Drenewydd os yna safon bob tro i gwasanaeth sy'n cael i ddod i fewn gan Jordan Evans yn fan hyn. Dyma chi ddau, y carech i gael fel dewis i gymryd pic osod. Na chi ddyn, y carech i anelu tuag atef, a mae Sutton di symud fyny. Evans yn isel, pawb di disgwyl yn uchel. Darren Thomas, rywsut yn gyda ddau gael honna at Hayes. Mae o'n cael ei giro. Nawr te, Wandwe, cyfle i edrych ar ei droed chwith at y postyn pella. O, ddim bwysig iawn fod Llewydd yn cael ei ben at honna, acos mi oedd Rushton yn aros. A mae hwn yn gychwyn pwrpasol gan y Drenewydd, a mae'n cael ei cynorthwyo gan gamgymeriadau Caernarfon sy'n braidd yn nerfus. Y peth ydy de, mae Caernarfon colli'r bel yn ardal ei hunan, jyst yn y treian ymosodol i Drenewydd, sy'n gret yn nhw, maen nhw'n rhyw 50 llath o'r gol. Mae'n rhaid i Drenewydd trio gwyn mantais o'n ffwmpas yn fan hyn, mae'n trio cymannu hwnna i'r postyn pella. Dwi'n mewn rhyw cross dod ergyd oedd i mwyn a ddim byd ac i obeithio sy'n dod i'r postyn pella na. Ond Chris Hughes yn gwybod, mae'n teimlo, dwi'n siŵr, mae Caernarfon yn nerfus, mae camgymeriadau cael ei wneud. Sôn am gamgymeriadau, sôn am nerfus. Ysgwydd dwi'n meddwl. Ti'n mynd gael einna di mwy chwaith. Rhaid nes i golli'r rheol yna, ond Hugh Jones dy rei ti. O, mae'n un da hefyd ydy, mae'n gadar. Mae hwnna'n un gadarn gan Rushton. Edrych at Rushton a Bradley. O, dwi'n meddwl, dal i fod. Cynogwyr Caernarfon yn y cytuno, dwi'n siŵr, ond bendant, ysgwydd i ysgwydd. Thomas. Kenny ath amdani. Ie, maen nhw'n mynd i fod yn fygythiol, dydy fo Gareth Edwards yn mynd i fyny, fo Kenny, mae'r ddau yn nhw'n chwaraewyr tal. Y gwahaniaeth ydy, mae'n eich di ymosod y bel yn y cwrs Cosby, a mae Gareth yn neud hynny, so fi jyst licio gweld Kenny yn neud hynny pyn bach mwy o ran Caernarfon. A wedyn pawb yn codi briwsion o'i gwmpas nhw. Mae'r taclo yn gydnerth. Y bel gan Roberts. Roberts yn anelu tuag at Jordan Evans. Chydig bach gormod ar honna. O, o'n i fydde fo yn arwr yma. Petai o'n gallu cymryd y clwb yma yr un cam pellach yn ei hanes. Mae hwn yn arwr yn barod am waith mae wedi gwneud yn y Drenewydd. Just breuddwyd o ddydd nhw, cofia, i gyrraedd Ewrop yn ath o gyrraedd. Wel, dwi'n cofio chi a fi yn y gêm gynta ar ôl yr ail ddechrau, ac oedd y Drenewydd, wel... Nes i ddeud sy'n nhw'n cyrraedd Gemau gyfa a dag hynny. Do, bod nhw ar y gwaelodion. Ond ail o gwylod. Ail o gwylod oedd nhw. 2 bwynt o'r gwaelod. A bryd hynny oedd na bosibiliad y bydden na dim yn disgyn. Ond y chwaraewyr i mewn, Chris Hughes yn ymwybodol o be oedd o'n neud. Na bod y chwaraewyr hefyd, y chwaraewyr di bod yma o'r blaen yn gwybod bob dim am Drenewydd, a ddim yn gwybod gwerthu'r clwb o gwbl iddyn nhw. Ac mae o'n cyfadde, ac yn ddifur i glywed o'n sôn. O'n nhw angen y cyfnod clo, bydd gawson nhw'r cyfnod clo, ac yn ystod y cyfnod clo, bydd oedd Shane Sutton, Alex Fletcher, Wandwe a Callum Roberts i mewn. Di'r hein ddim yn cael mynd i mewn. Ac am dylanwad, maen nhw gyd wedi cael, maen nhw wedi bod yn chwarae'n gyson bob gêm. Mae wedi cael nhw'n y sefyllfa yma rwan un gêm cyn Ewrop. Rai o hein wedi cael blas Ewrop efo Drenewydd o'r blaen. Mae Chris Hughes yn gwybod sut i wneud y cam nesaf yna. Mike Hayes, mae wedi cael blas bach efo'r bala yn Ewrop hefyd. 6 o gemau'r bala iddo fo. Iddo fo wrth i fod yn cael y seithfed yng Nghrys Caernarfon.
Mae dal i pyn bach yn hoglan i fi. Da ni'n gwybod ydi am 100%, ond jyst i weld o'n rhedag 2 waith wan, dydy ddim di newid ger fel mae Mike Hayes yn medru wneud, a dyna di gryfdar o. Mae hwnna yn beniad o bron iawn ar rhoi cyfle. Mae yna gamgymeriadau yn britho'r gêm yma. Dwi'n gwybod faint o hir fedri cael mynd, cofio, ond mae'n un tempo, ac i Mike Hayes fod yn un tempo, dydy o'n gweithio. Mae'r rhywun ar ei goeso, a mi welson ni'n dod yn cael triniaeth fyny at yr eiliadau ola cyn bod nhw'n goffo gadael y cae i ddod nôl allan. Felly ni'n y gar ydi wrth gwrs, dwi'n gwybod sut ydych chi'n gwneud hwnnw well yn rhedeg o gwmpas, ond mae o eisiau chwarae, ac oedd o'n benderfynol o deud hynna Ddewi Griffiths. Ac ar ôl beth ddigwydd os ydych yn y bari, ti'n gwybod pa mlaen, ac wrth 2 gol, sy'n yn y gêm. Mae bresenoldeb o'n bwysig allan ar y cae na i Caernarfon hefyd. Mae rai fi gyfadde, dwi'n teimlo nerfusrwydd y ddau dîm yma. Maen nhw'n chwarae fel 2 dîm nerfus iawn ar hyn o bryd. Sa'n neb wedi cael mewn i unrhyw fath o rhythm ar tîm cyntaf i wneud, a chi'n teimlo fydd yn elwa dros 200,000 euro yn aros un o'r 2 dîm yma. Y math o ffigwr alla wneud y gwahaniaeth, y math o ffigwr sydd i angen os oes na bedwerydd clwb yn mynd i fod yn fawr yn uwch gyngred Cymru. Ac os arian Ewrop sy'n gyffredin i'r 3 sy'n arwain y ffordd. Ie, un cwestiwn. Maen nhw'n creu bwch bob blwyddyn dydy oherwydd hynny. Ti'n edrych ar blwyddyn nesaf, ond 3 tîm o Gymru. Felly fydd yn mynd i Ewrop. Felly mae'n mynd i fod yn gwneud tîm mwy cyffroes i'r clwbiau yma. Wel, Lewis Bras, mae o yn mynd i cofio'i dymor ar yr ofal. Pwy sa'n meddwl pan gafodd ei hel o'r maes a gwawdio'r dorf fel golwr ceic honna, a bydde fe nôl yma yn sydyn yn ffefryn. Dychmygwch bod hon yn mynd i giciau o'r smotyn. A'r gŵr feiddiodd wawdio cefnogwyr Caernarfon yn gwynebu y gic dyngedfennol, a dyna'r ochr lle oedd y cefnogwyr, a fan allai fo fod, dychmygwch, ond mae'n ffordd bell i fynd, ac ar hyn o bryd, da chi ryw deimlo, mae camgymeriadau mynd i chwarae rhan fawr iawn yn y gêm yma. Nawr mae Sutton i lawr, a mae'n gafel yn ei ben. Nawr te, os am angen hynny, ac os ath 2 ddîm cydnerth fyny am yr un bêl, mor bell oddi wrtho ni, a sy'n bosib bod am ei glwson i'r glec. Do, mae Mendes yn gwybod ella bod Sutton yn dod i fewn o'r chwith, oce? Ond dydy o ddim yn amddiffyn i hun. Dydy Mendes ddim yn amddiffyn i hun. Mae'n mynd i fyny, difreichio fo ddim i fyny efo fo i wneud siŵr bod yn just gwarchod y challenge dod i fewn o'r chwith. Dwi'n mynd i fod Sutton ddim mynd yna i frifo fo, mae'r rhaid yn mynd am y bel. Ond yn sicr, mae Mendes yn dod lot gwaith na, diolch di symud wrth y llawr na. Dwi'n gobeithio bod yn oce. Wel, mae o'n edrych ar hyn o bryd mewn trafferth. Mae Malcolm yn iawn. Dydio ddim wedi symud. A mi oedd na glec. Mae Kenny di gweld y garden felen. Oedd hi'n gwbl fi anghenraid i fod o yn mynd mewn i greu ffrau fanna. Achos y gwir amdani ydi, mae'n ddigwyddiad difrifol fan hyn. Di'r dyn ddim wedi symud gewyn. Ti'n gwybod be, na i ddweud yn hwnna sgwir, dwi'n meddwl cyn fo lanio ar y llawr, mae o allan o'r cawnt. Dwi'n meddwl oherwydd, yn chdi weld o mor llonydd yn yr awydd pan sy'n mynd disgyn. Da ni wedi gweld bron i 10 munud o'r gêm a Owain Tudur Jones, wrth gwrs, cyn chwaraewr yngwladol Cymru yn y cwmni efo ni yn yr eiliad anffodus yma. Owain, sut ydych chi'n gweld y 10 munud agoriad yma di mynd? Oedd hi'n eitha ffyrnig y munudau cyntaf, cwbl o gangymeriadau, yn enwedig gan chwaraewr Caernarfon, efallai bod yr tensiwn o ran y gêm yn chwarae rhan, ond o'n i jyst yn teimlo bod bethau wedi dechrau setlo, bel ar y ddeiar, chydig bach mwy, ond mae rhywbeth fel yma mynd i dynnu sting allan o'r gêm. Mae'n rhoi cyfle i'r reolwyr efallai cael gair bach efo'r chwaraewyr i gyd, gobeithio bod o'n iawn, ond yn amlwg efo'r math yma o anad, sa'n ni'n synnu os oes efo'n chwarae rhan fawr yn y gêm. Mi fydd rhaid iddo adael, a mi fydd hyn o'n ergyd drom i Caernarfon yn ganol cae yna. Wel, mae o, cyn i fynd y Malcolm nôl i mewn, mae o newydd symud i fraich
Mae hynny'n awgrym o newydd da, ond mae Ryan Williams yn paratoi. Mae'n knock ar ei benno, a dydy o ddim yn aros ar y cae, dim ots be, mae Hugh Griffiths gorau cymryd, dim ots be mae'r chwaraewr yn deud yma'n hyn, mae o'n dod off yna fo. Mae Ryan Williams deithodd o'r cae, neithodd fynd i ganol ar amddiffyn wrth ymyl Gareth Edwards, lle mae wedi chwarae tymor hyn, wedi chwarae'n dda yna hefyd. Wedyn fydd Cleworth ar fenthyg o Wrexham, dim problem iddo fo sefyll i fewn i ganol cae, i ista yn neud y swydd o Mendes yn neud. Ond y peth pwysica ar hyn o bryd, ac concern amlwg pawb, a da ni'n deimlo fo o beder cornel y stadiwm yma, ydy lles Paulo Mendes, a mae hyn yn dda i'w weld. A mi gawn ni olwg nawr ar be'n union ddigwyddodd, Malcolm. Dom yn edrych ar Sutton. Mae Sutton mae o hefyd efo'i lygad ar y bel, ond di Mendes ddim yn ei weld o, felly diolch yn gwarchod hyn, diolch yn amddiffyn hyn. Bedai'n deud fod Sutton di mynd yna, erbyn mewn yr awyr, fe ti ddim breicio, pan ti'n yr awyr, bedai'ch ddim stopio dy hyn. O, mae'n hyfryd i weld o ar ei draed. Da chi'n teimlo bod o'n ddyn sy'n torri galon ar hyn o bryd, da chi'n gwybod bod o isio dod nôl i'r maes, ond mae'n werth pwysleisio. Oedd yna ddau chwaraewr cydnerth teg fanna a'i llygyd ar y bel. Mae'r rhaid pwysleisio hynny ar tegwch i Sutton. Oedd yna ddim awgrym o falais fanna, ond mae'n awgrym o gyfle fan hyn. Wrth i bel cael ei anelu at Gareth Edwards, mae'n cael ei chlirio braidd yn hawdd o safbwynt Caernarfon. A wyddwch chi be, mae Mendes di ddod nôl i'r cae. Wel, dwi wedi mynd drwy'r tymor yma yn holi am ambell i reol, a dwi'n amlwg ddim yn deall yr reol ergyd i'r pen. Do'n i ddim wedi disgwyl y bydde dyn oedd yn anymwybodol yn ôl ar y cae mor sydyn. A hwnna yn benderfyniad rhyfeddol i fi. A sbiwch arno fo. Yn ceisio creu yn syth. Wel, mae wedi bod mor ddylanwadol. Oedd o'n wych yn erbyn y Bari, mae wedi cael tymor campus. O, does am cwestiwn, jyst edrych am y gêm, mae wedi chwarae 31 gêm yn olynol, lle gath o Gardy Melyn arall, felly yn Cei Cona ar bwrpas, iddo fo fethu'r gêm cyn diwedd y tymor, iddo chwarae wsos dwytha, a dyla fi dy reiser yn y gêm, iddo fo nes i ddim nes i doi i Mike Hayes, oedd o di sgorio dwy, ond oedd o yn bob man yn erbyn y Bari. Fo nath dragio stylicio Caernarfon i gyro'r gêm na yn y Bari wsos dwytha. Mae o'n bresenoldeb, mae mor bwysig iddyn nhw, mae mor bwysig i Hugh Griffiths a'i dîm, ond dwi fo'ch dîm yna. Dwi'n di gweld challenge mor waith a hynna ys blynyddoedd yn y gyngor yma. Yr ergyd yn sydyn gan o ffori o unman, a wedwch chi be, nawr ymdrech gynta ar y gol mewn gwirionedd, ynddo, mewn 14 o funudau lle mae un testyn trafod sydd wedi bod wrth i gael cip arall ar yr ergyd sydyn yma. Wel ia, un golwg cyntaf mae wedi cael ar y gol hefyd, felly mae wedi cymryd ti. Lot o ymwysodwyr efallai. Excuse me, wedi just trio peidio mynd am y gol, ond bod o ddim wedi cael ergyd i fewn, ond bod yn positif. Sy'n neis gweld. Mendes, wel mae rhaid bod na far cwestiwn mawr yn does. Oedd o'n rhwbio i ben yn doedd ar ôl dod nôl i'r maes. Ond yna gymaint yn y fantol, da chi'n gobeithio nad ydy penderfyniadau doeth yn cael ei dylanwaddu gan fawredd yr achlysur. Ond mae o'n ôl, mae'n edrych tegwch i dîm hyfforddi Caernarfon ag i'r tîm rheoli. Mae rai bod gyda dyfarnwr rhyw fath o hawl i ddeud, os diwch arno fo. Dydy o ddim yn gyfforddus nag di, ac anafiadau i'r pen dan y chwyddwydyr y dyddiau yma. Testyn, trafod cynta y gêm. O, Kenny! Oedd y sodliad yn obeithiol, ond oedd Bradley ddim digon agos. Wel, ni sôn am un sy'n dwytha ni, dal yn Thomas yn edrych campus lawr o dde, ac mae o'n newid effro yn y munudau dwytha yma. Mendes. Ac yn ôl da ni'n ddeall, mae yna bara feddygon yma sy'n cadw llygad gofalus ar Mendes tra bod ar y cae. Mae swnio fel bod yna amod wedi bod o'n cael mynd nôl ymlaen, dim ond bod nhw yn cael dweud beth sydd i ddigwydd. Ond dwe, pwysi efo fo, y peiriant Mendes. Mae'r bel nôl at Fletcher. Pasfach sydyn, fan dwe eto, mae ffori o gwmpas y smoting gwyn yn aros am y bel. Mewn â hi ato fo, di goes hiro, ddim digon hir y bel, ddim digon da.
ac yn ara bach, Malcolm, mae yna gyfleon yn dechrau cael ei creu. Wel, mae wedi mynd o gem fflat, do, oherwydd y digwyddiadau sydd wedi bod efo'r gem cael ei arafu am un nes ymlaen llall. Mae rwan di codi dipyn bach, mae dyn yma lawr y chwith na ffwmba, mae'n mynd un ffordd, mae'n mynd un ffordd arall. Diolch yn meindio mynd ar ei droed chwith, sy'n dda gweld hefyd wnaeth o gymysgu chwarae. Mae hwnna dynnu'r bel na nôl yma na. Neb o tîm Drenewydd yn dod yn hwyr yn y cwrs cosbi na o ganol cae i gael ergyd ar y gol. Ni'n weld fan hyn, mae'n dym yn ofn cymryd pobl ar Joe Williams methu cael y bloc ar y croesiad. Mae'n tynnu nôl sy'n berffaith o bel, ond Darren yna jyst i arpad bwlch mwyn ddim byd, a wedyn yn codi'r bel, ond y dda gweld o'n gweithio nôl. Da ni eisiau gweld Darren de, mwy yn y gem i Caernarfon yn ymosodol, ond ar y munud mae'n trio cael Caernarfon yn cagafal ar y gem mwyn ddim byd. Mae o'n ffefryn mawr o gwmpas fan hyn. Heddiw, bydd o fod yn arwr. Dyn ar achlysur mawr, wrth gwrs, Clewydd. Edwards. Pwy feddyliau bod wedi bod yn anwybodol. Mae'n pasio Kenny, mae'n bel dda, mae Kenny wedi chodi dros y gol, ydi cyrraedd! Ydi mai! A mae Jack Kenny di rhoi Caernarfon ar y blaen. Dim ond i bedwaredd gol y tymor hwn. Mae wedi bod yn dymor siomedig o safbwynt goliau. Mae hynny'n cael ei anghofio. Ac o blaen y cefnogwyr. Answyddogol. Mae Jack Kenny yn arwr. A mae Caernarfon ar y blaen. Wel, mae wedi cael ymlaen os ydwyd yn andros o gem. Mae'n edrych ar pel gyda Augustine. Dwi'n falch bod ar ei droed efo, bod yn chwarae ar y chwith yn y cem. A mae'r hediad yma, am unwaith yn y gem, oedd chdi ddim yn disgwyl o'i lla, oedd wedi dod i nôl y fel, a dyma'n troi ar ei sodlan sydyn, tu ôl i Mills Evans, rwan. Mae Mills Evans methu dal i fyny. Dwi'n mynd i gadw men yma. Dwi'n disgwyl, mae'r golwr wedi allan, mae o'n safle nynlla yn y marni, a wedyn wrth gadw i ben, mae wedi defnyddio'r amser bach yna pan mae'n oedi i weld lle mae'r golwr, a i godi dros i ben, a nath i gymryd oesod i'r fel mae gyrraedd y rwyd, ond mae'n neud hynna, a geith o ddathlu. Gwych gan Kenny, gwych o'r rediad, a gwych i'r dyn yma. Wel, oedd ddim yn anhebyg i un o goliau Mike Hayes wrth ysdwetha nag oedd. Y cyffyrddiad cynnil yn ddigon ac yna'r artaith o safbwynt Caernarfon i weld a fyddai'n cyrraedd, ond am bas gan Augustine. Nawr te, Jordan Evans wedi sôn llawer iawn amdano fo. Mewn a Fletcher, ie. Ond y dacl braidd yn hwyr gan Noah Edwards fanna, mae'n gec rydd. Ti sôn am y gol gan Kenny de, ond Kenny na basio'r bel na i Mike Hayes wrth ysdwydda. Pan nath o godi'r bel dros y gol. Mae'r bel wedi cael ei chymryd yn sydyn. Mae'r bel gan o Ffori. Mi oedd Caernarfon yn cysgu. Mae Ffori wedi tharo'i nôl. Mae ffodus i aros mewn meddiant Cris Coch ac yn y diwedd mae'n cael ei chlirio gan Kenny. A mae Kenny wedi gyd yn dda i ddefnyddio'i gryfder fanne. A mae wedi rhai y bel a Bradley. A mae Sutton wedi symud fyny'r cae i gymryd yr ergyd wyth na yn gorfod brysio nôl. Mae'r gêm wedi deffro. De yn y byd o dda Clewydd fanna. Deigan llath, wel, digon o lefa yno. A bel gyda'r dyn yma, am y gol. Ond hon yn y cyfle, li pob yn cysgu, Mendes, bendant, maen nhw i gyd cysgu. Mae o'n mynd o gwmpas y golwr yma. Ras yn ei digon i gyrru fo allan i rongol. Rhaid i ofyn y cwestiwn gyda am y gol yn sydyn. Lle oedd Dave Jones yn meddwl yn o'i safle? Nath o'n neud o'n hawl do, y golwr ar y gol. Ac i fod yn deg, i ni fynd i ben arall y cae, oedden ni'n sôn bod pawb yn cysgu, oedd Bras ddim yn cysgu. Oedd o'n effro iawn, mae bel gan Evans. Mae'n dwe, nôl at Evans. Edwards yn ei gadael i'r Edwards arall. Mae'n slick gan Mendes at Thomas, a mae Thomas yn chwilio am Kenny, ac oedd hi'n bwysig bod Sutton yn cyrraedd fanne am ei nath o. Mae hon yn gêm wahanol. Os rhywbeth, gath Caernarfon y gol yn erbyn llif y chwarae. Ond rwan mae'r gol di dod, mae Mendes yn... Mae o'n diodda. Dio mi fod ar y cae, nac di. Dio ddim i fod ar y cae. Oedd o'n anymwybodol. Ie. Mae nhw'n ei newid o nawr, da ni'n deall.
A chwarae teg I Fletcher. A Fletcher yn mynd I wybod gymaint mae'r gêm yn ei olygu iddo fo, fel mae'n golygu I bawb arall. A mae un o chwaraewyr mwyaf dylanwadol Caernarfon yn gadael y maes, fynd nider ôl I Caernarfon mynd ar y blaen. A fydd hyn yn dro pwynt. Ond os ydy o'n dro pwynt I fi, mae o'n digwydd 8 munud yn hwyrach na ddyle fod I gwneud. Dwi'n hollol cytuno. Mae o'n mynd I fod yn gollad wrth gwrs efo dylanwad, mae o'n medru cael argraff wedi gael tymor hyn. Ond ti'n gwybod be, efo Ryan Williams mewn I ganol amddiffyn, Clewydd, wwan ta. Does I mewn i'r safle na. Och, Malcolm, mae rhaid fi dorri eich claws chi. Mae rhaid fi dorri eich claws chi. Mae o'n dod mlaen eto. I bobl sy'n gallu gweld Malcolm nawr, mae o yn gegrwff. A dwi'n gallu dall pam, Malcolm. Dwi'n mynd dall. Dydy'r pob arall Mendes, dydy'r ddim yn helpu fo fod ar y cae yma. Gwenda, mae gynnal I fod yn fedniadol o fan hyn am Caernarfon, ond pwy sy'n fod I wneud y penderfyniad I fynd efo wrth y cae fan hyn, dwi'n meddwl, ydy Hugh? Ydy Hugh yn gorfod cofyn y cwestiwn dyfo? Dwi'n meddwl fe rhaid I Hugh gymryd y cyfrifoldeb a dweud, Tid Mendes, ti'n gwneud dod off. Yli, dyma fod allan ar y cae. Wel, lles y chwaraewr. Mae'r rhaid roi hynny uwch ben pwysigrwydd y gêm yma. A does ddim eiliad pan dio ddim yn rhoi law dros I dalcen I law dan I un, mae o'n anghyfforddus. Fe ath lawr yn I gwrcwd, mae Kenny'n cael ei gosbi am fod yn fler I chwaraewyr Caernarfon. Rhaid I Kenny fod yn ofalus iawn. Wedi gweld carden felen, ond fynd nôl at Mendes. Fo o fynodd am gymorth ychydig funudau nôl. Fe o fynodd am gymorth. A be o'n i'n mynd I ofyn, Malcolm, hynny yw, oeddech chi'n sôn mai cyfrifoldeb Hugh ydy hyn, Hugh Griffiths. Tasai, yn oes focsio, y dyfarnwr os yn deud, ond y dyfarnwr ddyle gael deud. Ti'n gwybod be? Ella bod fi'n anghywir yn deud am Hugh, ond fi fel rheolwr, ella sa fi wedi wneud, sa fi wedi dweud, ei, mae hyn yn stopio rwan, ti'n dod wrth y cae. Ella, mae rhaid i'r dyfarnwr, ydy o'n rhywbeth I wneud efo fo, mae'n gorfod bod. Dyna ni mewn I ail hanner. Yr hanner cyntaf. Ac am wahanol resymau. Fawr I wneud efo pêl-droed, mae'r rhaid dweud. Mae yna gymaint I drafod. Crewr y gol Augustine. I bas hyfryd gywir o, fyny at Kenny. A Hayes di aros I lawr. Hwna'n y tro gyntaf I fi weld o'n trio. Troi ddyn a newid ger yma na. Evans, di pryno leo I flaen o. Mae Mwandue'n galw amdani, mae di symud yn ddeallus mewn i'r cwrt, a mae di curo I ddyn yn hyfryd. Y bas nesaf di'r un bwysig. Evans yn ei chalu. Nôl at Mwandue. Y Fletcher tu fewn iddo fo. Dyna sy'n digwydd dan bwysau. Dwi'n cofio rhai blynyddoedd yn ôl, cofio lle nath Caernarfon. Dwi'n dyn ar y blaen yn ebyn Mets Caerdydd yn fan hyn. Ond gema Rownd gyn Derfynol o honna yn gema ail gyfle yma. Lle gollon nhw'n y diwad. Ond yn un ar y blaen yn fan hyn, rwan, Joe Williams efo tacl ffyrnig ar ffwmpa. Oedd hi'n bas gampus o ganol y cae gyda llaw gan Ryan Edwards I chwilio am Mwandue. Da ni'n cael yn dwy'n I fewn i'r gêm yn mynd yn un tempo eto. Does am ryw fath o llif neu steil neu rhythm i'r gêm ar y munud. No te. Da ni'n deall bod, I fod yn deg, bod y tîm hyfforddi yn gwneud I gore I berswadio Mendes I adael y maes. Dio ddim isio gadael, ond weithiau, mae rhaid chi fynd yn groes I ddymuniad chwaraewr I les I hun. Wel, mae Rhys di'r ffisio yma'n un iawn, a mae o wedi dweud ers rhyw 10 munud, mae rhaid ti ddod wrth y cae. Mae rhaid ti ddod wrth y cae, a mae Mendes wedi dweud bob tro. Dwi'n dod yn ôl, dio ddim yn cael dod yn ôl tro yma. Hugh Griffiths wedi wneud. Y tafliad. Mae'r ôl beniad neffeithiol. Mae Bras yn edrych yn hyderus pnawn yma. Mae'n edrych fel dyn sy'n
mynd i wneud popeth yn gywir. A dyna chi wahodd camgymeriad os fi yn y wahoddiad erioed. Ond ti'n edrych, ond mae o'n Mendes gyda yn ochr y cae. A be'n dweud am Braste, mae o'n bresenoldeb heddiw. Dwi'n weld o'n y gols na, a dwi'n gweld mae safon canolbwyntio fo 100%. Da ni wedi gweld yna barod. Mae'r bêl rywsyd wedi cyrraedd Hayes. Mae Bradley'n aros yn y canol, mae Hayes wedi geid yn gampus. Alla dynnu'r bêl nôl. Wel, mae yna amheuaeth am ei ffithlwydd o, ond fel oeddech chi'n deud, mae o'n amlwg, fel sef wedi penderfynu'n sydyn, waith i drio wneud be fedra, neu sa'n pwynt i fod ar y cae. Go iawn, a hefyd mae o ella yn just, so mae'n mynd lawr yma nes yn y gwestiwn i gael ei ofyn wrth y dyfarnwr, mae dim yn mynd heibio i dyn. Just efallai di'r cyflymdra na ddim gyda fo, ond mae dal mynd i mynd heibio chwaraewyr, a cadw i egni. Mae eisiau reoli i egni mae o angen wneud heddiw efo'r goes na. Wel, mae Ryan Williams ymlaen. A mae Bradley paratoi gymryd cic gornel. A mae fel ffair o dan drwy'n y dyfarnwr. A mae yna freichiau yn mynd i bob cyfeiriad. Oedden nhw'n canolbwyntio gymaint. Edwards a Sutton falle sy'n mynd i gael gair bach. Oedden nhw'n anghofio bod y dyfarnwr bod feddi tu ôl iddyn nhw. Gareth Edwards yn mynd amdani, mae'n mynd i ddod nôl i Bradley, mae'n cael cyfle arall i'r hoedd i fewn. Bradley'n isel ar eilydd. Gafodd yr ergyd efo'i gyffyrddiad cynta. Sutton yn gwneud digon i chael ei allan o'r cor-cosbi. Edwards. Mae'n dod i Bradley. Evans yn gwneud digon. Gwneud digon i roi Bradley oddi ar y syniad o ergydio. No mewn gan Williams. O, mae'n chwilio am Hayes. I Hamill Evans yn clirio yn y diwedd, ond mae Drenewydd mewn 1 a 2 a 3 yn amddiffyn yma'n hyn. Dyn nhw ddim yn clirio'r llinella, a mae o Mendes yn eistedd ben ei hun, ond hei, jyst meddwl am y tîm yma i gyro'r gêm yma, a jyst bod yn gefnogol iddyn nhw os ydych chi fet. Ac yn dal i fwytho'r penna, yn dydi. Augustine. Cyfle arall i rhoi i fewn, a mae'r rhoi i fewn yn sydyn. Chwilio am Kenny, Sutton, Hayes, defnyddio i gorff yn deg, meddwl y dyfarnwr. Williams, cyfle arall i rhoi i fewn, mae Edwards yn dal yn y cor-cosbi. Thomas! Gwypiau i'r postyn, mae o'n gwybod dwi'n gweld pan mae'n tharoed ydy ddim ar y ffordd i fewn, mae o'n just dipyn bach, dwi'n dros y bel. Dych chi, mae'n mynd yn wrtho fo li, a wedyn pan mae'n ymestyn, just yw, dwi'n sôn am modbeddi ma'n un am y darod yn gwybod, os efo'r, na fo, mae'n ymestyn ar, a wedyn, dwi'n mewn reolaeth efo'r ergyd wedyn, so mae'n agosach i bel, so mae'n mynd i'n streicio na, reit i gornel yr hwyd ar draws y golwr. Noah Edwards. A mae'n brwydr dda rhwng y ddau Edwards, y Ryan Edwards a Noah Edwards yn ganol y cae na. Ac, wel ar hyn o bryd, bach iawn mae'r Drenewydd i ddangos yn de. Am wahanol resymau, mae'r sylw i gyd ar Caernarfon ar hyn maen nhw'n wneud. Mae'n dwy at Evans, nawr te, o ffori'n brysgamu mewn i'r cwrt, mae'n groesiad isel, mae Cleweth yn ei chlirio hi, mae Hayes yn ôl yn cynorthwyo. Wel, Jordan Evans tŵna, dyn ni'n gweld llawer yn y fo yn y gêm, mae'n chwaraewr da sy'n mynd medru gwneud pethau ddigwydd. Ond dyna di tro gyntaf i weld o ar y bel yn gwynebu gol Caernarfon i gael y croesiad na fewn. A ydych chi yn teimlo mal, lle mae unrhyw fygythiad a hanner bygythiad ydy o gan y Drenewydd yn dod lawr ar asgell chwith ydy. A beth sydd wedi digwydd, yn lle bod fi meddwl bod Ryan Williams yn mynd i fewn i'r cefn wrth ymwyl Gareth Edwards, mae Cleweth di aros yna. A mae di deitha Ryan Williams, dos di i farcio Evans yn ganol y cae na yn y rôl rhif 10 na. A dyna be mae Ryan Williams yn neud. Fletcher i gymryd y tafliad. Gareth Edwards. Bod na'n amheuaeth ydych chi, a fydde Gareth Edwards cael ei ddewis. Nawr te mae'n cyrraedd Hayes, a mae Hayes yn chwilio am Kenny. Hayes di baclu ddyn o dan drwyn y dyfarnwr cynorthwyol, yma cic gol fydd i. Ac unwaith eto rhaid i Kenny fod mor ofalus. Yna gymaint o bêl-droed gyda llaw i ddod ar S4C, a dim yn fwy na hon ac ni cyn yr Euros. Ffrainc yn erbyn Cymru, a mae'n fyw ar S4C nos Fercher, cychwyn am 10 munud i 8.
a camwch mlaen ychydig ddyddiau ddi Sadwrn ac am hanner 4. Ymenwch ani, sgorio'r rhyngwladol yn fyw Cymru yn erbyn Albania. A mi fydd na 6,500 o gefnogwyr am noson fydd honna yng Nghaerdydd. A nos fori, y 10 ar 20 o fai, mae'r garfan yn cael ei chyhoeddi. Cyfnod mor gyffroes y myd pêl-droed, a mae S4C ar draws y cyfan. Ryan Williams yn cael ei just yn mynd yn ganol cael. Nath o William y fantais o'r dyfarnwr. Hugh Jones fan hyn, ond Jordan Evans cael ei dynnu nôl. Mewn i'r chwarter awr ola. Gymaint i drafod. Faint sydd i wneud efo pêl-droed, dwi'n yn siŵr. Ond bydd un bas i'w thrafod, sef pas Augustine. Bydd un gol i'w thrafod, sef gyffyrddiad hyfryd Kenny. A wedyn digwyddiad efo Mendes. A dyna fi'n gei gwaith Dylan Ebenezer iddo bo ac yn deitha pa gwestiynau holi o Anthony Jones. A Clewyd yn gwneud arbennig o dda fyna. 19 oed i'r dyn yma. Curo'r bel yr wrth Sutton a di fynd i fyny am y cyd yna. Dwi'n licio amdano fo, mae'n chwarae'n galw am eithin de, ond mae'n cymryd cyfrifoldeb mor ifanc yn ei yrfa. Fletcher yn cymryd y tefnod Gareth Edwards. Oedd o'n sôn cyn y gêm. Os o'n Michael Parker 100% o Gareth illa mynd i sefyll i lawr. Sa hwnna wedi bod yn glamp y benderfyniad. Anbar y dadleol, i feddwl ddol, ond mae Gareth, ti'n gwybod beth ti'n gael gyda fo, ond mae'n bresenoldeb o. Os dwi'n gael gêm sal, mae'n ei siwpo pob o'i gwmpas o gael gêm dda. A dyna fo ar y gair, a mae Bradley nôl, chwilio am Kenny. Chwarae teg i Kenny, mae o'n aros i fyny na, mae'n darged i anelu teg ato fo. Fe oedodd Hayes, mae gan Fletcher, Noah Edwards sy efo fo. A mae Noah Edwards di gwarchod honna di ddim di mynd allan. A mae nawr, mae Hayes yn un da am dod nôl i gynorthwyo, ond ydy, mae'n gweithio'n galed. Mae yn, ond... Mae'n eitho wneud hynna, Nick. Mae yn ei DNA o i weithio i'r tîm. Ond mae o'n gwybod beth iddo'n cael yr edge na heddiw i fyny rwan. Wedwch chi be, mae'r meddiant yn gwiro i gyfeirid y Drenewydd yn y munud o diwetha. Dyma o bosib gyfnod gorau'r gêm i'r ymwelwyr. A rhywsut wrth i'r cewri ddisgyn Sutton a Edwards, mae'r dyfarnwr yn gweld i ffordd yn glir i adael i'r chwarae fynd yn ei blaen. Y bel wedi cael ei hanelu tuag at Rushton, Augustine efo fo. Oh, good goal. A sbiwch, ia, i danlu nellu'r pwynt. Y meddiant, wel, mae yna fwy di bod gan y Drenewydd, ond beth ydych chi'n neud efo fo? Ie, dyna di, bob dim y peth pwysig de. Ac y sgôr na yn gornel y sgrin ydy'r peth pwysig efo'r dyn yma. Caernarfon yn cyroi un gol i ddim. Dwi'n mynd sori deud, ond mae rhaid i Drenewydd, os di Drenewydd yn mynd i ddod yn ôl i mewn i'r gêm, mae rhaid nhw defnyddio Ffwmba ar y chwydd, neu Rushton ar y dde, mae rhaid nhw cael nhw i mewn i'r gêm. Dos ydym ganol cael Drenewydd ar fyny dydy Fletcher na Ryan Edwards, dyn nhw'n cyffrodd y bel llawer. Mae Darren Thomas, mae o yn gweithio mor galad i 3 o chwaraewyr o Ryan Williams yn ganol cael a Noah Edwards. Sbiwch ar Kenny eto. Mae o'n gweithio mor galed fer targed. Darren Thomas yn ceisio rhoi y golwr dan bwysau. Noah Edwards. Kenny eto. Cam sefyll oedd na dim byd arall. Ac mae Kenny yn cwyno am popeth. Ac hefyd mor ofalus. Mae Thomas, da chi'n teimlo dod fewn i'r gêm? Yndi tad. A be mae wedi wneud ar y bel ydi beth pwysig i fyny rwan. Dwi'n mynd i chael i digon, dwi'n deud hynny. Ond be mae wedi wneud, pe mae wedi chael i mynd i wneud yn dda. Felly, da ni jyst eisiau gweld o, fel ti'n deud, os di chwaraewyr di, y chwaraewyr i fi, y clas chwaraewyr yn dy dîm, mewn gêm y lent eisiau cael y bel iddo fo wneud fel. A dyna pan oeddech chi'n sôn am Jordan Evans. Ia, i Drenewydd. Di Drenewydd, erbyn yn mwy o feddiant, dim meddiant pwrpasol. Ar y gair. Oedd y penderfyniad yn anghywir yn doedd. A mae Hayes wedi cael ei chipio hi. 10 munud o'r hanner cyntaf sy'n weddill. Y bel at Noah Edwards. Evans. Fel tas wedi gwrando ar Malcolm Allen, fwy mewn i'r gêm, mae gan Ryan Edwards. Amser i ystyried. Nawr yn ôl at Edwards. Fletcher eto.
Drenewydd yn canfod lle o Augustine sy'n chwarae'n gampus. Mae'n chwarae'n gampus. Ganol cael ydi o, go iawn yma chwarae allan o'i safle, ond gyda Andros Games dweud a os yma rwan. Dave Jones yn gael y bel yn saff, nath o ddim wneud hynny efo'r gol, oedd o mewn safle nilla, no man's land, fysa Dai Davies yn wneud. Lle nath o wneud y penderfyniad i gychwyn mynd am y bel, sy'n wneud i fi fel ymwysodwr, mae'n wneud y penderfyniad yn hawl, jyst i godi'r bel na dros gyda. Un gol. Gwerth i chanoedd o filoedd o euros. A Kenny sydd wedi cael ei. A'r meddiant mae'r Drenewydd yn ei fwynhau. Diolch yn yr ardal sy'n brifo na di. Dyna'r gwahaniaeth. Ti'n edrych ar maint o croesiadau, maint o ergydion o'r meddiant maen nhw wedi cael. Caernarfon yn cael llawer, ond wedi cymryd yr un sy'n cyfri. Fletcher yn geid popeth fedfith o i gael dylanwyd ar y gêm i fod yn deg. Mae hwnna'n bas hyfryd at Mo'n dywyd os y golwr. Gareth Edwards yno. Os oedd na amheuaeth, a wedwch chi be, mae yna gic o'r smot sydd wedi cael ei rhoi. Mae yna gic o'r smot sydd wedi cael ei rhoi am y gwrthgyferbyniad. Wel, y golwr yn dod. Ia, ni wedi gweld o'n dod, ac unwaith mae o'n mynd drwad, dio ddim yn cyrraedd y bel eto, penderfyniad gwael a saw gan y golgeidwad yma'n hyn bras. Mae o'n mynd, eto mae'n yr awyr, gynnwch chi'n breaks, fyddwch chi'n slofi, efo'r momentum, mae'n mynd sydd trwy ffwmba. A dyna pan mae ffwmba dal i lawr, mae'n edrych a... Be mae'n disgwyl? Be mae o'n disgwyl pan mae hynna'n digwydd? Mae'n heiddi. A mae'n gic o'r smotin trwy dydd, dydy. A nined i bod yn canmol y golwr bras o dath y gwaed i'w ben o fanna. O'n i wedi bod yn dweud o safona canolbwyntio. Canolbwyntio fel golwr pan ti'n mynd neud llawer. Rwan oedd o'n gorfod neud rhywbeth. Oedd o ddim yn canolbwyntio. Wedyn, ti'n neud y penderfyniad mawr anghywir. Nawr te, ydy bras yn mynd i allu gyd yn iawn am i ffolineb. Neu Rushton yn mynd i frysio. I ddod ar gêm y gyfartal. Lawr y canol, tro ar hwyd. A mae'r Drenewydd yn gyfartal. A mae gwewyr Lewis Bras yn gyflawn. Dangos profiad Rushton ddim yn hyn. Nerfysrwydd, tensiwn, na. Dim i fi, diolch. A just yn pwer canol o gol, codi Bras di mynd, beth bynnag. Just yn neud siŵr di hynna, dwi'n sgorio. Positif, meddylfryd cry, cymeriad cry, mae'n un yr un. A wedi dyn yma. Mae'n hawl iddo fo ddeud, bod wedi cael mwy o feddiad sy'n y Caernarfon, ond dyn nhw'n di creu dim. Mae ffwmba wedi creu. Mae wedi wneud gyda ddigwydd ffwmba ar ochr chwith. Mi nath o greu i gael y cic o'r spot yn yna, oherwydd camgymeriad y dyn yna. Oedd o byth yn cyrraedd. Y dau golwr i fi ar bai i'r ddwy gol. Am gêm gyffroes. Nid oherwydd y safon, oherwydd y camgymeriadau yn fwy na dim. Ac yn aml iawn, dyna'r rheswm pan bod ni'n caru'r gêm yma. Ac i fod yn deg ar dyfarnwr fe, a dawodd o'i bethau fynd yn do. Oedd y penderfyniad yn hollol gywir, ond oedd angen y welodd o Edwards yn clirio unrhyw obaith oedd gan y bêl o gyrraedd yr hwyd, a wedyn fe chwythodd o. 5 munud tan yr egwyl ar ôl yr rhaglen yma. Y Giro d'Italia yn fyw ar cymal olaf, y ras yn erbyn y cloc yn fyw fori am 2 o'r gloch, ond pwy bydd ar ei beic i Ewrop yma yng Caernarfon. Mae'n amser cyffroes o chwaraeon. Y bêl gron a'r hirgron ar olwynion crwn
A mae Rushton ag Edwards yn brwydro. A mae Rushton wedi bod yn gryfach. Chwilio am y ffori. Mae wedi tynnu'r rwth Gareth Edwards, no. Mae rhaid i Gareth peidio edrych ar draws ar y croesiad. Dim yn dyn sy'n croesi'r bel, sy'n sgorio, faint o weithiau dwi'n deud hynny. Mae Gemno, mae'n ffori'n tynnu'r rwth efo. Dwi'n meddwl mae efo'n ipyn bach rhy gynnar, felly dyna pan mynd i ddim cael pwer. Mae'n mynd o wrth y gol, pan mae'n cymryd y penniad. Na, eisiau dod cymryd rhyw lŵp yn ei ben. So, felly pan mae'n rhedeg i mewn, mae wedi lwpio rhediau, a wedyn y momentum yn codi. I benio hwnna i fewn. Wel, mae gan hwn bregaeth wahanol i'r hoi nawr o'r geg Corsmotyn. Ydyn nhw'n heiddi bod nhw'n y gêm o'r cyfnod? Yndi man. Yndi Caernarfon ni'n di creu digon ar ôl o gol i fynd dwy fyny. Be sydd wedi digwydd? Y digwyddiadau sydd wedi bod y broblem yn y gêm yma. Enwedig o Mendes. Mae wedi arafu, mae wedi stopio. Nathon ni weld hyn digwydd i Caernarfon. 2-2 flynedd yn ôl, pan nhw'n man efo Met Caerdydd. Pan a Darren Thomas sgorio'r gol. Nath o wal fynd lawr a gollon nhw'r gêm oherwydd oedd y chwaraewyr dal yn meddwl am y digwyddiad yna. Mae rhaid i Caernarfon anghofio beth ddigwyddodd am Mendes heddiw. Mae Mendes ddim yn y tîm. Mae rhaid nhw'n mynd ymlaen a curo'r gêm a Bradley. Chwarae teg, y capten Craig Williams yn glynu ato fo. Ac mae Caernarfon yn edrych fel tîms di penderfynu reit. Mae rhaid i ddechrau eto. Rhaid i ail-afel yng ngwar y gêm yma. A Bradley yn aros i Gareth Edwards gyrraedd. Yn y triblyd ola. O'r hanner cyntaf. Da ni wedi gweld y ddau dîm yma lot gwell tymor yma. Mae Caernarfon wedi curo a wedi cael un gyfartal yn erbyn Drenewydd. Gysdyn nhw chwilio am Kenny. Unwaith eto Sutton oedd yna Williams yr eilydd. Alla hi gan y Williams arall. Nath nhw chwarae. A nhw chwarae mewn diliw. A Sam Golwg, pwy sy'n mynd i suddo fan hyn, hyd yn hyn. Mae'n hollol gyfartal. Mae Noah Edwards yn ara bach yn edrych yn fwy rhwystredig yn dydi. Mae yn, mae rhaid i mwy na'n byd. Mae Noa'n un o'r chwaraewyr sy'n mynd i ennill gêm i Caernarfon heddiw, felly mae rhaid fod jyst cadw i ben dipyn bach. Dim ond i bwysleisio'r camgymeriadau eto, ond oedd hwnna'n gic rif sal efo cyfle i'r hoeddi mewn. Y bel gan Roberts yn chwilio am y ffori sy'n ychydig bach mwy llydan, so neb yn y cwr cosbi tas efo'n croesi. Nawr mae Rushton y sgoriwr wedi cyrraedd. Mae'n dwy falle cyfle'r hoeddi mewn. Fletcher, tu fewn i Fletcher, mae Roberts. Mi fydd na amser ychwanegol wrth gwrs ar ddiwedd yr hanner cyntaf yma oherwydd yr oedi fiodd i Drin Mendes. Fel arfer, da ni'n sôn yn ystod rhan o'r cyntaf. Hwna di hedfan. Dydy hwn ddim di hedfan heddiw. Rushton yn derbyn gan o ffori. Clewyd dim i defo fo. Rushton! Bras o di ond yn cyrraedd Ond yn cyrraedd Mwandwy meddefi. Ac ar ôl i di gyrraedd, mae Mwandwy ni chwipio i mewn. Gol o safon di troi'r gêm ma ar is pen. Ac ar ôl bod ar ei holi, mae'r Drenewydd ar y blaen o 2-1. Mae Rushton wedi bod yn dreinan. Mae wedi bod yn crwydro i tu mewn i'r cae mwy nag unwaith. Ond hwan, mae o'n just cymryd i ddyn o'r Clewyd sy'n agosach iddo. Mae'n cael y croesiad dod ergyd i fewn, just i'r corridor yna. Di'r golwr i'm yn gwybod be i wneud. Mae o'n just taro'r bel allan a mae'n glanio wrth traed y dyn yma. Un cyffyriad a mae'r penderfyniad wedyn yn un glinigol. Ydych llonydd efo'r foli. Gwych o gol, campus o gol i hogyn 20 oed. Ac os oes rhywun efo'i perfformiad yn hanner cyntaf heiddi, fo sy'n heiddi. Unrhyw beth da sydd wedi dod gan y Drenewydd, mae Rushton a Mwandwy wedi bod yn ei ganol o. Mae'r ochr chwith wedi bod yn bygythiad. Do, ond ei ddeud, mae Rushton wedi cael un i fewn i'r gêm yn y munudau dwytha yma i lawr ochr dde yma hefyd. Rwan, gynnon ni gêm rwan. 10 munud o amser ychwanegol yn benna oherwydd yr anaf na. Mwandwy eto. Dyn ar dan o, mae dyfarnwr yn chwarae'r fantes, mae bel mewn ar draws y gol ar ei Rushton ni'n cyrraedd. Oedd o ffori o bosib bach ar ei sodle lle ddyle fod i bod ar flaen i fodiau.
Mae angen hanner amser yn sydyn ar Caernarfon. Mae honno'n dacl gydnerth a mae'n dacl deg. Ac yn sydyn. Am y tro cyntaf bron fedych chi'n y gêm yma, mae'r Drenewydd yn edrych yn dîm hyderus. Mae'r dyn yma wedi bod yn cael o bob dim. Mae'n dwe. Allan ar Roberts. Mae'n bwysig i Caernarfon bod yn manildio'n arall nawr. Mae yna olwg awydd goliau ar yr ymwelwyr. Roberts yn meddwl. Falle, os o'na ergyd i fod, y bydda'r ergyd i fod yn gynt. Edwards y pedwar wedi peidio ergydio. Jordan Evans. Mae'n gyd eisiau bel rwan, does. Mae'n rhaid i Caernarfon fod hwnna'n wybodol, maen nhw'n just amddiffyn yn dyn, a maen nhw'n gwadd problemau i fi. Hwna oedd y sgiliau bach yma. Mae'n sy'n cyffyrddus oedd o, yn gleidio. Mae un droed, wedyn y droed arall. Mae'r croesiad na, draws y gol yn un da. Drenewydd yn bygwyd gol arall, di Caernarfon ddim angen bildio yn reit rwan. O'n i'n sôn bod pregedd hanner amser. Chris Hughes di newid unwaith. Mae di newid ddwywaith. Am 47 munud llawn digwyddiad. Am newid di bod yn emosiyner gŵr yma. Edwards. Mae di mynd i hyd. Mae'n rediad campus ganddo fo. Mae'r bel a Bradley chydig bach yn llydan. Ond mae Bradley'n dal am i chadw'n fyw. Edwards. Mae'n cael gwiriad hefyd, felly mae'n tynnu'r pwer o'r wrth yr ergyd, ond gwell gyda Noah o gael cael ei rhaid iddo fo trio ni mwy o hynny, rhedeg efo'r bel yma, i trio wedyn cymryd am ddiffynwyr allan o'i safle, i reid peli drwad i'r bylcha, i pobl fel Kenny, Bradley, Hayes lawr y dde. Mae di tawelu yma. A mae yna reswm am hynny. A mae'r reswm hwnnw yng nghornel ucha chwith eich sgrin chi. Mae'r ddau dîm wedi cael eu cyfnodau. Di'r ddau dîm ddim wedi rheoli. Mae wedi bod bron iawn yn fater o wneud llai o gamgymeriadau na'r tîm arall. Augustine eto. Bradley. Mae o'n edrych fel dyn ar berwyl yn sydyn, dydy. Chwilio am Hayes gormod arni. Be ddiditho, Malcolm? Wel, yn sicr, maen nhw angen codi'r tempo'r gêm. Maen nhw'n chwarae fo un tempo, a nathon ni weld, oedden ni wsos dwytha, gathon ni ddim y bel, gath Caernarfon ddim y bel i mewn i Darren Thomas digon, gathon nhw ddim i dyn yma, no Edwards, iddyn nhw cael redag a wneud rhywbeth ddigwydd efo'r bel a codi'r tempo. Dwi yn gwybod mae Hayes yn diodda yn fawr iawn allan ar y ddes, a fi yn ei penderfyniad o Bigstaff ar y cae yn lle mae Hayes ar y hannar. I jyst cael rhyw fath o rhyw ysbrydoliaeth. Mae'n rhaid i nhw ddod yn ôl yn ffocws ar y gêm hefyd. Dwi'n just teimlo, ar ôl beth ddigwyddodd efo Mendes, mae un neu ddau nhw ella ddim yn canolbwyntio digon. Mae'r tir di agor i Noah Edwards. Nawr te, yna Garden Felen am drosedd ar ymyl y cwrdd Cosby. Mae di Edwards fod yn ofalus. Ond ni'n sôn am ei rwystredigaeth o. Dwi'n neud hynna'r bwrpas, ti'n gweld o, mae Mills Evans yn just dwi'n mynd â fo i lawr. Mae o'n gwybod mae tu allan i cwrs Cosby, a dyna pan mae Noah, a mae hwnna'n sinigaeth ydi. Mae o'n just mynd, dwi'n cymryd o. Hanna allan allan, mae hwn yn gwybod ti hefyd. Sa'n gyd cwrs Motin. Os o fo'n licio bod ar y maes i ddial yn bysa. Nawr te, mae am beth sy'n cael ei ddeud yn aml, dwi'n cweith fathio. Di o'r rhy agos? I hyn rhy agos at y gol? Ia, i ddeud beth ti'n feddwl ydi o'r rhy agos i gael y bel i fyny a lawr dros y wal, a mae'n sgil anodd yn y gêm. Efo be gynno Darren Thomas, yn ei locar, nac di, mae o'n medru wneud hyn. Dyna ydy'r gwahaniaeth efo Darren Thomas. Wel, Bradley sydd wedi gosod i. Na chi ddewis gyffroes, na chi sefyllfa gyffroes. Bradley, mae'n cael cyfle eto.
A Sutton sy'n edrych fel llychlynwr yng nghanol ran ddiffyn yn sefyll yn gadarn. A mae rhaid i Caernarfon brysio neu mae cyfle ola'r hanner cyntaf wedi golli. Bradley. A dyfarnwr yn rhoi'r chwiban o'r geg. A mae pawb, os nhw'n heiddi un peth, maen nhw'n heiddi gorffwys. Gôl agoriadol yn rhoi'r Caernarfon ar y blaen gan Kenny. Yna, wel fe ath gwaed golwr Caernarfon i'w benno Lewis Blas fe sgoriodd Rushton efo cic hyderus o'r smotyn. A sôn am hyderus, Mwandwe yn chwipio y Drenewydd ar y blaen. Hanner y stori di hynny, gawn ni drafod y cyfan ar ôl yr egwyl. Caernarfon 1, y Drenewydd 2. Mae hi wedi drilio honna i'r gornel uchaf. Dyna i chi waith tîm arbennig. Pwy sy'n gallu cyrraedd Ewrop? Dyna'r cwestiwn mawr. Caernarfon neu'r Drenewydd? Caernarfon yn ceisio gwneud hynny am y tro cynta erioed. A Drenewydd yn hen benne, ond taro pen. Mendes oedd y broblem gynta ar yr ofal. Kenny daron syth i Caernarfon.
Mae Drenewydd di traws newid pethau. Diweddglo dramatig i'r hanner cyntaf. Rushton o Smotin. A wedyn Mwandwe yn taro. Foli hyfryd gan y gŵr ifanc. Chi'n gwybod be, Drenewydd. Yn nhw ar y dibyn ar 11 tymor yma. 2 pwynt uwchben y 2 safle gwaelod. Maen nhw wedi taro ddwywaith. Maen nhw ar y blaen, ar yr egwyl, am hanner cyntaf ni wedi cael. Owain Tudur Jones sy'n cadw cwmni i fi. Ni'n mynd i fynd trwy'r hanner cyntaf yna, yn ôl drefn yr hanner cyntaf, sy'n golygu ni'n mynd i ddechrau gyda'r anaf i Mendes. Beth am hwn? Dyle fe wedi gadael y cae yn syth? Dylia. Mae'n mor gas yn dydi. A mae o'n sefyll yn llonydd dda, a mae gen Sutton yr hediad. Mae'n mynd am y bel, ond yn anffodus mae o'n penio Mendes. A bron bod yna ddwy, mae'n cael ei benio, a wedyn ar ei ffordd i lawr, sgyn nhw ddim rheolaeth, mae allan ohoni ac bron bod yna gnoc arall. Ddylia fo adael, ond mae'n hawdd i ni wneud y penderfyniad yna. Pan ti'n mewn sefyllfa rheolwr fel Hugh Griffiths neu'r chwaraewr, ti'n meddwl mae yna dal rhywbeth i ddod gan y chwaraewr. Ddylia bod y penderfyniad yn cael ei dynnu oddi wrth y boi sydd yn emosiynol y fewn y gêm, ond ddylia fod i gadael. Ti wedi bod na fel chwaraewr yn gorfod cael dylysgodd ar y cae? Do, yn anffodus, wedi cael cyfergydd cwpl o weithiau, ac 15-20 mlynedd yn ôl, sa ti yn aros ar y cae. Ac dwi'n meddwl bod Hugh Griffiths y teip o ddyn pan oedd o'n chwarae, mae wedi digwydd iddo fo, sa fo'n aros ar y cae. A dyna pam mae o fyny rhywun arall, tîm meddygol, gymryd yr penderfyniad sydd ddim mor emosiynol. Mi oedd Mendes dal ar y cae pan sgoriodd Caernarfon. Faint mor bwysig mae Jack Kenny wedi bod dros yr wythnos ddiwethaf iddyn nhw? Wel, gath o gêm mor dda wrthos dwytha. Oedd o mor ddylanwadol yn helpu y boes eraill. Gath o greu efo pas tebyg i hon. A Mike Hayes yn rhoi dros ben golgeidwad y Bari. Symudiad da rhwng y ddau amddiffynwr canol. Fydd yn siomedig iawn bod yna un bas yn rhyddhau yr ymosodwr. A wedyn jyst cadw i ben. Sutton ddim cweit ddigon hyblyg. Nath o'i drio gael ei droed i fyny, ond o ddim yn bosib yna. Nath o'i gymryd oes i fynd i fewn, ond y golgeidwad ar fai, oherwydd mae'n stuck mewn lle, diolch yn gwneud un peth neu'r llall. Ac ar y pryd yma, mi oedd Caernarfon wrth i bodda, ac mi oedd yr momentum y gêm i gyd ar ei ochr nhw, ac oedd hi'n edrych yn debygol mewn nhw fysa mynd ymlaen i gael y gol nesaf. A wedyn ni, wrth i ni weld Caernarfon yn dathlu, 5 munud o'r diwedd, mae pethau'n dechrau newid. Gan ni weld y gic o'r Smotin gan Rushton, ond oedd pethau'n dechrau newid ta beth cyn y digwyddiad yma? Mae wedi bod yn gêm gystadleol. Mae'r ddau dîm wedi cael cyfnodau ac un bas. Mae Mwandwe yn beryglus. Dwi'n meddwl bod ni'n gweld digon o hyn yn y byd pêl-droed, lle jyst gan bod wedi cael ei ergyd i ffwrdd, yn rhy aml mae beth sy'n digwydd wedyn, di hynna ddim yn cael ei gosbi. A mae Lewis Brass yn ei gymryd o allan o'r gêm, mae'r penderfyniad cywir, Rushton yn cadw i ben, cic o'r Smotin gret, ond Lewis Brass fel golgeidwad, dyma pam di o ddim efo ceicona, oherwydd mae'n ei costio nhw yn rhy aml, neu mi oedd o'n ei costio nhw mewn gemau mawr, gêm fawr heddiw, ac ar hyn o bryd fo sydd wedi costio Caernarfon. Ni wedi gweld Mwandwe yn ennill y gic o'r Smotin, wel am gol gath e, cwpl o iadau wedyn ni. Mae wedi creu argraff. Yndi, mae o'n lond llaw, mae wedi creu argraff ers wythnosau rwan, mae o'n rhan bwysig o'r tîm sydd ganddyn nhw, ac eto golgeidwad, ti'n gallu gofyn y cwestiwn, mae o'n cael ei law teg ati, mynd syth at yr ymosodwr ifanc, un cyffyrddiad a wedyn, waw, sa fo ddim wedi gallu taro hon ddim gwell. Ond eto, mi fyddai'n holi y golgeidwad. Ti wedi gwneud y gred i ddod allan, ti wedi cael dy law ar y bêl, dwi'n gwybod bod hi'n anodd, ond mae wedi mynd syth at yr ymosodwr sydd wedi sgorio. Rushton a Mwandwe wedi ysbrydoli y Drenewydd ar yr egwyl nhw sydd ar y blaen. Dewch i ni fynd draw at Sioned Dafydd nesaf. Y reolwr y gyngrair Gwynderfel sy'n cadw cwmni i mi. Gwyn, mae wedi bod yn siwd dymor hir, mae wedi bod yn dymor anodd. Mae rai bod yn elfen o'r ryddhad, bod ni wedi cwblhau'r tymor. Rhyddhad a balchder mawr a diolch dydd y gwir o ran mae swyddogion y clybiau a gwirfoddolwyr y clybiau wedi helpu ni wireddu'r weledigaeth o gyrraedd diwedd y tymor. Felly mae'n braf iawn bod yma heddiw a mae'r gêm deilwng hyd yma ar gyfer uchafbwynt y tymor hefyd. Yn bendant, ac Gwyn, mae lot fawr o sylw wedi bod i'r ffaith bod cefnogwyr ddim wedi gallu mynychu'r gemau ail gyfle, ond yn edrych mlaen i'r haf, yn edrych mlaen at y tymor newydd. Beth yw'r cynllun o ran cael cefnogwyr yn ôl? Mae Siom yr wythnos yma o beidio cael cefnogwyr i mewn wedi bod yn aruthrol, ond da ni eisiau wedi bod yn cysylltu efo aelodau'r Senedd mwyn ceisio cael cefnogwyr i mewn ar gyfer y gemau Ewropeaidd. Felly, da ni yn gweithio'n galed tu ôl y llenni, da ni heb gael y canlyniad oeddwn ni eisiau tro yma. Ond fel o'n i dweud ar y dechrau, da ni'n hynod falch fod ni wedi llwyddo cyrraedd diwedd y tymor. A swn i'n licio diolch o'r sgorio hefyd oherwydd da chi wedi cadw y cefnogwyr sydd ddim wedi cael dod i'r meysydd drwy gydol y tymor yn gysylltiedig efo'r cyngrair.
A bydd hi'n dymor, nawn ni ddim anghofio am amser maith iawn, Sionet. Mae hwnna'n wir. Yn edrych mlaen i'r dyfodol nawr, mae wedi bod yn dymor anodd i'r clybiau. Pa heriau ti'n credu bydd y clybiau'n gwynebu tymor nesaf, nid yma yn y Cymru Premier, ond y cynghreiriau eraill hefyd? Da ni lwcus efo'r Cymru Premier fod ni wedi dod fyny efo pecyn ariannol sydd wedi golygu fod mwyafrif llethol y clybiau ddim wedi colli yn ariannol drwy beidio cael cefnogwyr drwy'r drws. A fydd yr ail haen y Cymru North a'r Cymru South rwan, mi fydden nhw'n gorfod dysgu o'r profiadau o'r Cymru Premier, a dyna'r piti fod yna ddim cynllun prawf wedi bod, achos fydde'r clybiau yr rheina is wedi cael dysgu cyn i'r tymor newydd ddechrau mewn 5 wythnos. Yn bendant. Wel, Gwyn, diolch yn fawr am eich amser. Mwynha'r ail hanner, mwynha'r haf hefyd. Wel, mae yna ail hanner enfawr o bêl-drod o'n blaenau ni fan hyn ar yr ofal, ar ôl bod ar ei hôl hi y Drenewydd sydd ar y blaen ar yr hanner o 2 gol i 1, pidwch mynd yn bell. Mae e wedi rhoi honno yn ei lle'n berffaith. Dyna i chi waith tîm arbennig. Croeso nôl ato ni ail hanner mawr i ddod fan hyn. Gêm ola'r tymor yn y gyngrair, ond megis dechrau ni o ran y pêl-drod rhyngwladol. Nos Fercher ni'n fyw. Mae Cymru yn Ffrainc. Hefyd, wythnos i heddi, Cymru ar gêm ola
cyn yr Euros, hefyd yn fyw o'r S4C yn erbyn Albania. Pythefnos i heddi, mae'r Euros yn dechrau yn erbyn y Swistir, ond mae'r ail hanner ar fi'n dechrau fan hyn. Ail hanner enfawr, mae'n newid, fel gwelwch chi, geith Nick Parry esbonio mwy i chi. Ie, mae'r gŵr yma, Michael Hayes, yn gadael y maes. Mae'r cyfan di bod normal iddo fo, a fe gawsoch chi gip ar Jake Bickerstaff, y chwaraewr ifanc, 4 ar 15 oed. Ac am gychwyn, tanllid am argraff mae o'n ceisio ei greu yn yr eiliadau cyntaf. Mae ganddo faddoniau. Oedden ni'n sôn yn ystod regwyl, Nick, a nes i ofyn, gobeithio neithio ni, Ryan Williams yn ôl efo Gareth Edwards yn ganol am nid mae wedi wneud, mae wedi gwrthio clewed i ganol y cae, a newid Bickerstaff am Hayes. Mae'n amlwg fod S4C a sylwadau Malcolm Allen yn fyw yn stafell newid Caernarfon, dyna'n union mae Hugh Griffiths wedi ei wneud. A mae'r bêl gan sgoriwr y gol sy'n gwahanu'r ddau gym ar hyn o bryd mond dwy. Mae rhaid i Caernarfon, da chi'n teimlo, gychwyn yr ail hanner ar y droed blaen. Go iawn, angen sbartyn de. Dyna be oedden nhw angen ar ddiwedd hanner cyntaf na. Oedden ni wedi syrthio i fewn i ryw lol bach o'r ffordd oedden nhw chwarae. A Rushton yn chwilio am y ffori. Gareth Edwards a bodyn i droed yn gwneud digon, ond mae wedi gwiro hwnna. Yn gelfydd, os oedden ni bwriadu hi, Lwybr Bradley. Yn o Edwards yn galw amdani hi, mae gyda ddigon o lefydd. Ddyle'r basti mynd iddo fo mewn gwirionedd. Faint o amser oedd o angen ar y bêl Bradley. Just cododd y ben, ti'n gweld y basti, faint o syml di. 10 clador oedd fo. Mae o'n gofyn amdani, mae'n bwlchaf yn ei hun. No Edwards di hyn. Dau newid wedi wneud gan Caernarfon. Dau chwaraewr dylanwadol iawn wedi gadael y maes. Mendes a Hayes. Ond come on, Nick. 3 chwarter awr. Oce, mae gynnu'r dyn yma na mewn gollad iddyn nhw yndi. Ond 3 chwarter awr rhwng chdi a llen Ewrop am y tro gyntaf erioed. Ella gei di byth y cyfle yma eto. Bradley. Mills Evans sy efo fo. A Bradley di droio. Y bêl yn dyn. A dan reolaeth. Mae Bradley mynd yr holl ffordd chwilio am Kenny. Sutton yno. Y bêl fyny at o ffori. Mae ffori di gyd narferchog fanna i gadw'r meddiant. A mae Thomas di gyd yn well i'w chipio hi. Ath y fewn chydig bach yn hwyr do. Pwysledigeth o golli'r meddiant. Nath o ddal o do. Nid mor dda i gyro'r bel yn ôl i ddechrau wedyn. Nath i just fynd o ddiwrtho fo do yn yr eiliad ola na. Lle oedd Fletcher honna li. Just mynd o ddiwrtho fo. Da ni wedi sôn llawer am y dyfarnwr. Mae o wedi cael gêm bach dwt. Di gwneud un penderfyniad pwysig iawn, sef i roi'r gicor smotyn, penderfyniad cwpl gywir ar ôl chwarae teg ceisio chwarae'r fantes cyn chwythu. Dim yn gêm hawdd i reoli fyddech chi'n tybio. Mae'r emosiynau ar dan a maen nhw'n mynd i fynd fwy fyth felly fel mae'r cloc yn tician. Ond mae gynnu fo igon o brofiad, does. Ti'n meddwl fel dyfarnwr, mae'n rhaid chdi reit iddo fo. A beth dwi'n licio fo hew ydi, mae o, pan mae'n rhedeg i fewn fyniad digwyddiadau, mae o'n rhedeg i fyny efo'r ongl cywir i weld beth sy'n digwydd. Dim jyst rhedeg yna. Mae o'n edrych am meddwl am pa ongl ydy'r ffordd gorau iddo fo weld y digwyddiad. A bob tro, 15 cath, oddi wrth y bynnag sy'n digwydd. Gadael i fynd, mae'n wedi gwneud. Mae'n trio i orau adal y llif y gêm, ond da ni wedi cael i'w stop a ail ddechrau. Ond Caernarfon sy'n angen neud rhywbeth wan. Clearworth at Augustine. Nôl at Clearworth. Gynnet Clearworth ydi Bickerstaff ar eilydd, wrth gwrs y ddau ar fenthyg o'r Exam. Twt rhwng Thomas a Bradley. A mae Bradley wedi cael chydig bach o le oherwydd yr 1-2 bach clyfer na. Mae gan Bradley eto efo Fali, bod yma'n geid gormod. O, mae Bickerstaff wedi troi'r amddiffynwr. Mae Bickerstaff yn gwneud chwarae da, chwilio am Kenny. Oedd hwnna'n hanner cyfle yn doedd ac yn fwy na hynny. O, ti'n gwybod be, chwarae gwych gan Bickerstaff yn defnyddio i gryfdred. A sa'ch ti'n meddwl, so ella cael
Davies di cael y bel o'r wrtho fo fanna, Robert, sorry, o'r wrtho fo fanna, ond na, mae o'n gryf, mae'n gorffordd, mae'n troi dyn, mae'n neud y bel weithio, croesiad i mewn, Kenny'n cymryd cyffyrddiad. Mae ddwg gwneud Bradley eto. Mae hwn yn gychwyn bach pwrpasol i'r ail hanner gan Caernarfon. Ac mae'r hyn mae Bickerstaff wedi gynnig hyd yn hyn yn tanlinellu'ch pwynt chi, Malcolm. Yn barod, mae wedi creu mwy o fygythiad a nath Hayes hanner ffit yn yr hanner cyntaf. Edwards! Dal, jyst ddim yn dod lawr digon sydyn iddo fo'n i drwy'r chwith. Mae cyffyrddiad cyntaf gampus, mae'n defnyddio'i gorff i ddechrau i fod yn gryf, i cadw nhw gyda'r bel. Cyffyrddiad cyntaf yn gosod ti. Sut mae'n gosod ti ar i... Mae'n cymryd... Jyst y cam i addasu draed yn sydyn yndi, ond wedyn, ydi o... Diolch yn cael gafal ni, diolch yn cael gafal ni. Mae o jyst yn siapio'i gorff, mae o eisiau mynd dipyn bach, gwell ongl i siapio'r gorff i gael yr ergyd yna i fewn at y gol, ond gwell gan Caernarfon. Rushton, sgoriwr y gigor smotyn gampus, ddoth ar Drenewydd yn gyfartal Augustine efo fo, a Rushton i gyda dda iawn fanna. Mae wedi ennill y gig gornel. A mae hwn yn chwaraewr mor brofiadol, mor bwysig i ddegfed gol o'r tymor oedd honna o'r smotyn. Drenewydd yn gwybod hefyd, pan maen nhw'n mynd i gael rhyw gwarter cyfa arall efo cicio gornel fel hyn. Maen nhw'n gwybod maen nhw angen gol arall, maen nhw angen cwsyn beth bynnag, di hyn ddim digon. Fletcher ar gic. Mills Evans a fyny amdani hi. Nôl. Cyfle arall i rhoi i mewn. Chwilio am Sutton, mae Sutton i penio i lawr, a Mills Evans yn hydrach. Wel, ni weld y troiad ma fan hyn, gret gan Bickerstaff. A fydda cymaint o gryd o fanna, ac yn ben derfynol. Wan, 19 oed, codi ben, gweld Kenny. Wan ta Kenny. A mae o'n trio gosod ti i gymryd yn ergyd. Mae pawb yn gwybod fel ymwysodwyr. Mae'n rhaid i trio gymryd yr ergyd efo'r cyffyrddiad cyntaf na am y gol. Ti'n gwybod Benig? O'n i ddim yn ymarfer i gael bob dim yn iawn, ond o'n i bendant yn ymarfer i beidio gael o'n wrong. Dim fel yna, mae yna wrong. Mae'n rhaid o gymryd ti ar y cyffyrddiad cyntaf na. Ac ar ôl goroesi ryw dipyn o storm, dyner gan Caernarfon ar eich ail hanner, mae'r Drenewydd i tro nhw i afel yn y gêm yma. Mae Augustine yn drech na Rushton bryd hynny, yn chwaraewr cry hwn. Chwilio am Kenny, mae Kenny wedi gwneud narferchog fanna, wedi troi'r amddiffynwr Mills Evans, braidd y rhy hawdd o safbwynt y Drenewydd, a mae gan Bickerstaff, a mae Bickerstaff, wel mae'n mwynhau hyd, mae bel at Noah Edwards. Evans sydd wedi bod yn dawel, oedd yn ôl i'w chlirio hi. Gwch chi bas hefyd at Thomas, a Thomas yn meddwl mynd amdani eto, mae Sutton wedi gweld i mae'r bel na'n rhyw droi yn yr awyr yn hongian i bwy mae'n disgyn i Rushton. Offori, Rushton. Mondue. Wastad yn bygythiad. Yn eich hoi chi ar ymyl eich set. A weithiau'n eich siomi chi. Mae'n mynd yn erbyn y dyn yma, y dyn yma, Joe Williams, oedd yn pasio'r bel fel yma, rhaid da gan Daran. Rwan, mae'n trio'r sgil yma o twych yn mynd am yr ergyd a dod a'i nôl ar hyn ar ei droed chwith yma yma. Sutton yn just aros ar ei draed. Nath o'n sylwi ella bod Sutton mor bell oedd i wrtho fo. Edwards, ni wedi chwarae'n brysur. Wastad ych chi'n teimlo fan o Edwards, bydd o'n gweud chydig bach yn ormod, yr un cam yr un bell. Mae'r bel gan Bickerstaff eto. Tacl bwysig yn doedd, oedd hi'n bwysig iawn bod hwnna'n gywir gan Roberts am i oddi ar weithar apelio, na'n lle i gamgymeriad. Mae Edwards di ennill hi, ond mae di disgyn yn anffodus iddo fo ag i lwybr Evans, a mae Evans yn rhyddhau Offori, a mae Offori ar ei droed chwith yn mynd i hun. Gareth yn un mor dda i gael ei hun yn ôl i safle gwarchod Ryan yma na. Ond oedd y dacl, ond am lle i ni camgymeriad. Dwi'n dal i ddeud, os bysa Bickerstaff
i condewr yma na, i just cymryd yr just cyffyrddiad blaen troed na. Sa'n gic o'r smotin, ond oedd hanner cyfla gan y dyn yma. Mae o llawn hyder pan mae o'n gwynebu gol Caernarfon. Mae'n cymryd i ddyn ar, di Ryan ddim yn mynd i gael y bloc, ond mae Gareth yn dod ar draws i wneud hynny. Craig Williams i gymryd y gic osod y capten. Mae yna ddisgyn yn y cwr Cosby, y dyfarnwr yn gweld ac yn gweld mai rhyw ddamwain oedd y cyfan. 2 rhif 5 yn taro 10. 2 hen ben. Di gweld gymaint ac yn dal i allu gwenu. Williams, mae'r golwr yn gorfod i gwylio'r holl ffordd. A mae o'n gwneud hynny i fod yn 10 yn gywir iawn, iawn. Ond Sutton yn dod ar gefn clewyd, doedd ar y postyn bella. Edrych ydi Sutton yn mynd ar ben clewyd. Felly dwi'n falch gath Bras just i law iddi. Ond dwi dal i just edrych ar y gol ma'n hanner cyntaf yn dod daro'r bel ma'n sydd i ffwmpa yn lle taro'r bel allan o'r cwrs Cosby. Nawr te, gic gornel o'r dde nawr, mae'n gorfod cymryd nhw fyny llethyr, mae'n gorfod cymryd nhw lawr llethyr fan hyn. Yr un dyn sy'n gwneud, Williams, Kenny yn ôl yn cynnyrthwyo. Felly hefyd Thomas, di hwnna ddim yn mynd i lwybr Bradley. A mae'r bel gan Evans, da chi'n teimlo bod yna rhywbeth i ddod gan Evans, mwy na mae wedi gynnig hyd yn hyn. Rushton, meddwl am ergydio, nôl mewn â hi'n isel, mae honno'n un anodd. Mae'n dod i Fletcher, cael ei gael lawr. Rushton, i bwy mae'n disgyn, dyna'r cwestiwn. Kenny oedd yn ôl, yn gwneud digon. Mae hwn yn gyfnod bach da i'r Drenewydd nawr. Digon o amser i fynd, ond gol nesa, da ni'n bod tro'n deud y gol nesa. Dwi'n di clywed chi deud hynny o blaen, Malcolm. Dwi'n di deud yn hun, STR, 2 gêm. A mae'n mynd i fynd yn fwy ac yn fwy nerfus yn dydi. A mae'n fwy o gamgymeriadau. Ac wrth gwrs, mae wedi bod yn dymor heb gemau cwpan ac yn sydyn 2 gêm gyn Derfynol a hon. Hen deimlad bach da. Ia ta. Go iawn, ben bora, mae hi'n hanner 6 bora yma prynu mewn un byd arall, ond edrych ymlaen gymaint gwrdd ar Thomas. Chwilio am Bradley allan a Jones brofiadol. Darllen i'n iawn, mae'r 2 golwyr di gwneud camgymeriadau. Asa Jones di bod mor gadaf na Derfynol yn yr hanner cyntaf, allan na fydde Kenny di sgorio. Augustine, mynd heibio Rushton, gwaith da gan y dyn athletaidd yma. A Bradley, y dyn prysur yma. Sio godi ben o bosib yn amlach, nôl at Augustine. Augustine creu'r gol Kenny. Yr opsiynau braidd yn bryn, nôl at Augustine, mae Bradley tu allan iddo fo. Mae'n dewis mynd mewn, oedd hi'n digon cywir. Mae Gareth Edwards yn mynd i gael cadw'r pwysau ar y Drenewydd. Chwilio am Kenny, oedd hwnna'n digon cywir. Augustine, Bradley tu allan iddo fo. O, mae hwnna'n bas glyfer. Mae wedi weld o drwy gil ochr i lygad, mae gan Bradley. Mae'n mynd i hun. Nawr te pwy sy'n cyrraedd gynta. A mae'n cael ei chwirio yn y diwedd gan Ryan Edwards. Cyfnod Caernarfon nawr yn un da. Mae'n mynd o un pen i'r llall. O, gret o symudiad gan Caernarfon a Bradley wneud yn gwych yma hyn. Just twyllo mynd i mewn, mynd yn ôl i chwith. Wedyn mae Darren Thomas yn dod i mewn tu ôl i Ryan Edwards. Augustine. Allan gan Mills Evans. Mae'n disgyn Sala! Am gol! Deled yr awr! Deled y dyn! Pa mor aml, da ni'n deud hynny am Darren Thomas. Da chi'n gobeithio bod na'm to, na wal, na llechu'n disgyn. Ond mae penne'r Drenewydd di disgyn. Darren Thomas, a dyna Caernarfon yn gyfartal. Wel, Alex Fletcher, dwi'n meddwl yn gael cael nath reid y bel, mae wtio rhyw ffordd reoli'r bel, ond mae Darren ar bodiau droed. Mae'n gwybod rhyw gamgymeriad, mi na i gymryd hwnna. Pwer, pwysau tu oli, corff drosti, cadw i lawr, a mae mewn, am gêm rwan. Ti'n ben, nes i sgrychen oherwydd gol. Dim oherwydd Caernarfon yn sgorio, dim oherwydd y dyn yma'n sgorio. Ond be oedd yn y byd, os bysa'r Drenewydd yn sgorio eto, sa'r gêm yma drosodd, rwan gyda ni gêm.
A pwy ddudodd na fydde na dorf yng Caernarfon y pnawn yma. Pan drawodd honno gefn yr hwyd, oedd hi fel y dyddiau da. Oedd hi fel tymor a hanner yn ôl. A mae o'n rhoi ias i fyny'ch cefn chi i glywed y cyffro o ble bynnag mae o'n dod. Mae o'n dod o'r waliau, Nick. Y teimlad, yr emosiwn, y cariad, mon pel droed sydd dod â hynny i chdi. Y waliau sydd diolch byth ddim yn disgyn y pnawn yma. Tair i ddwy, dwi'n credu oedd y proffwydoliaeth chi, Malcolm. Ie. Gwch chi roi'r rhifau loteri heno i fi yn y man. Ond bydd oth y gol yn do. Bydd oth y gol pan oedd Caernarfon a'i cynffonau ar i fyny. Faint o'r cae mae'r heina'n weld? Dim dyna illa pan maen nhw'na eisio y teimlad, yr emosiwn, bod yn rhan o rhywbeth. A maen nhw fel ni yn rhan o gêm derfynol gyffroes. Mae Bras yn aros i honna gyrraedd. A mae Mills Evans yn cwyno am safon y gwasanaeth ac yn y cyfamser mae Bras di rhyddhau at Kenny. A mae Kenny a'r capten Craig Williams yn mynd am yr un bêl. Mae gan Noah Edwards. Noah Edwards yn tynnu ddyn yn ôl y dyfarnwr yn chwarae'r fantes. Mae wedi gwneud hynny mor dda mae'r bêl gan Mwandwy. Mae eisiau rhagor gan ddo nawr. Joe Williams yn dweud y dda i ar y syri traed yma na wedyn. Cael ei rhoi i ffwrdd gan Ffwmba. Mae Joe Williams yn dweud y well yn ebyn Ffwmba yn erbyn yr asgellwr yn yr ail hanner. Mae'n ei rwan. Augustine. Sutton, Mills Evans. Mewn amser fel yna, dwi'n gweld Kenny yn bod mwy ddewr i gael y bel na i reoli ar ei frest. I adael i dîm o symud i fyny'r cae, di'n just penio i fyny'r awyr. Fel mae Kai Jones ar y fainc yn gallu neud, wrth gwrs. Mae o'n opsiwn yn dydi. Williams, Bradley. Chwaraewch ymlaen, mae'r dyfarnwr yma yn gadael i'r bêl fydd rhagddi, oedd hwnna di hanelu at Bickerstaff wedi magos digon cywir. Sylwyd bod yn ras na, mae o Kai Jones, yn yr eilid, opsiwn. Mae yn opsiwn. Bradley dio ddim yn cael ei gosbi. Mawr syndod i'r Drenewydd at Bradley fanteisio. Mae'n herio Mills Evans, o mae wedi gyd yn ardderchog, fe alla mynd i hun. Sutton, unwaith eto, i'r adwy. Noah Edwards, nôl at Augustine. Gyda fi problem efo hynny. O gwbl, ond mae rhaid i Bradley wneud o pan mae'n codi benni edrych beth o'i gwmpas, a Darren Thomas yn sgrechian. Doro bel i fi, dwi yma'n rhydd. Mae Fletcher di ryddhau Rushton, mae Rushton yn chwilio am y ffori. Am wythnos o bêl-droed sydd ganddo ni. Ac rhwng y ddwy gêm ryngwladol, mae ganddo ni gêm Cymru dan 11 neu Moldova dan 11. Gêm agoriadol ymgyrch rhag brofol i wrth 2023 yn fyw ar-lein os Wener am had i saith ar S4 Clic a Facebook a YouTube sgorio. Tair gêm ryngwladol fyw mewn wythnos i chi. A wedyn, ar ben hynny, yr Euros yn ei cyfanrwydd. Di Kenny ddim yn cam sefyll. Mae di amseru'r hediad yna'n dda. Noah Edwards. Augustine. Mynd i hun. Gar gwrw clwb cefnogwyr Caernarfon ydy'r fan yma. Maen nhw'n cael bod yna. Peth braf di ffenest mewn to weithiau. Dybed oedd hynny rhan o'r cynllun. A mae yna rai yn fodlon hongian ar fariau. A syllu. A dringo. A gweiddi. A deheu. With a Bickerstaff.
Ge bywyd mor anodd i Roberts. Mae James Davies gyda llaw yn paratoi i ddod ymlaen i'r Drenewydd. Diolch di bod yn hollol ffit. Mae'n chwaraewr mor bwysig iddyn nhw pan mae yn ffit. Wel, mae o'n cynnig cyfrwm dra. Mae'n disgwyl y dwy'n y byd Caernarfon Granach yn y tymor. Rushton, dyn y sgoriwr o'r Smotyn. O dacl yn gywir yn doedd gan Clewodd. Oedd hi. Mae'n jyst mynd o un pen y llall. Mae'n ei agos i ddeu pwysau nid ennill. Mae momentum yn symud o'n bob eiliad. Mi wneith o'n gynnig rhywbeth gwahaniol. Yr eilydd, mae o'n gyflym. Mae'n rhaid i Caernarfon cynllun gyda fo. Fletcher ar tafliad. Ac y byddech chi'n mynd dychmygu y bydde'r Drenewydd ar hyn o bryd yn tynnu blaenwr o'r cae. Wrth i Sutton gymryd y daith hir yn ôl ar ôl symud fyny ar gyfer y tafliad na. Dwi'n saff, sti. So mae'n medru cymryd o ffori. Wrth y cae, dwi'n mynd i cynnig llawer yn ymosodol. Na, mae'n dibynnu ydyn nhw. Ydych chi'n gei penderfynu i fynd amdani yn dydi? Wel, blaenwr am blaenwr, dyna ddim... Ie, dwi'n dall beth i'n neud, os dwi'n dau blaenwr ar dau well cyfle i sgorio gol. Oedd y bechgyn yma yn hawlio i lle gyda llaw am chwarter wedi 9 y bore yma. Mae rhai ein yn yr academi yn Caernarfon hefyd, felly maen nhw'n rhan mawr o'r cwpel droed. Yma, yn yr academi mor gryf rwan. Sutton yn chwilio am Offori. A Williams di chwarae'n dda, yn dydi? Mae o'n gallu chwarae am ddiffynwr canol ac fel cefnwr. Wel, dyna nath ni ddeud. Nath ni siarad am rai Williams camu nôl wrth ymwyl Gareth Edwards, fe di chwarae yn fanna efo bo blaen. A Clewodd, mae o'n well yn greadigol, so o'n mynd i symud i ganol cael. Lle mae wedi wneud yn yr ail fanna? A di wneud gwaniaeth. Mae Fletcher di cymryd pob un tafliad, yn dydi? Ond nid Jake Phillips mae honno fo. Mae Jake Phillips ar y fain gyda llaw. Hwna'n beniad da. Mills Evans gafodd yr ergyd yna. Nad os o lawio fanna na mydd y dyfarnwr. Rhaid bawb droi at y dyfarnwr a syllu ag apelio. 2 fraich allan. Na. Oedd penderfyniad Hugh Jones. Wel, yn unig pam oedd na, dwi'n meddwl, oherwydd oedd Noah mor agos. Ond edrych o hon, ar y foli gan rhan ddeffynwr canol. Sech ti'n mynd i sgwyn na, dwi'n meddwl, sy'n sodwr yn mynd i wneud y well. Ond mae wedi taro postyn yn lwcus i Caernarfon, ddim yn o'na, hon di llawiad. Ydy o'n i agos. Oedd hi ddim yn lawiad. Na, hynny yw, nath i'n hyd y taro'r llaw efo. Gwych eto gan y dyfarnwr Hugh Jones. Sa di wedi cael ei tynnu mewn y fanna fysa. Wel, hanner ffordd ddwr ail hanner. Y postyn hwn a mynd nôl ar y blaen. Da ni ar yn ffordd i amser ychwanegol. Da ni ar yn ffordd i gicio'r Smotyn. Na, mae Malcolm Allen yn meddwl bod y chwarter sy'n weddill yn ddigon. Mae yna gamgymeriad mynd i gael ei wneud wrth gwrs efo chwaraewyr yn blino. Weithio mae'r adrenalin mewn gema mor mawr a chlysur fel hyn. Wedi mynd allan o'r chwaraewyr yn hwyn y gem. Camgymeriadau. A dan hynny, mae'r sgript wedi ysgrifennu fan hyn. Ond mae'r ddau dîm yn sicr yn cael eu cyfnodau. Dyn nhw'n gyfnodau hir, ond mae'r agos ddodd hwn. Sbia, mae'n cadw i ben, mae'n cadw i ben dros y fel, a mae'n mor anodd efo sgil o'r foli. Mae'n neud hynny, ond methu cael i'r gornel bella. Dwi'n meddwl sy'n golwr ddim wedi gwneud arbediad o hwnna. Wel, oedd wedi hoelio i'r unfan yn doedd. Ac i fod yn deg a partner Mills Evans, Sutton yn illodd y bel, y ddau am ddiffynwr canol yn cyfuno. A mae gan Mills Evans, wel, mae gan efo 2 gol. Wedi chwarae yn Ewrop. Wedi ennill gemau fel hyn o'r blaen. Ac hefyd, bachgen lleol, wedi lot o chwaraewyr Drenewydd. Mae'n stalwart. Mae'n un o'r chwaraewyr na wedi ti'n gwybod beth ti'n gael. Mae'n dibynnu ar. Fe cystaff eto'n dangos i gryfdar yn ebyn Roberts. Mae'n brwydyr dda rhyngddo fo a Roberts. I fod yn deg, mae Roberts, wel, mae o mor brofiadol mewn cymhariaeth. A mae Bickerstaff, 2 hogyn ifanc ar fenthyg o'r Exan, Clewodd a fo. Maen nhw wedi cael gwahaniaeth yn dydyn. Mae'n tro argraff mae'r 2 di gael. Cyn reolwr Caernarfon, Sean Eardley a'r cyn chwaraewr Gareth Evans hefyd.
Thomas eto! Bym gystal gafel tro yna. Ond diwch mae'r bel iddo fo o fewn pymllad ar 20 i'r gol. Na, ti'n hollol iawn, ond beth dwi ddim yn licio di neb yn dilyn i mewn. Neb yn dilyn hon i mewn. Mae hwnna fwy o lawiad, ni. Ydy fawnsio fan hyn i fynd Fletcher. Droi i gefn, a mae'n deg llad. Mae Augustine di methu honna. Rushton, nawr ta Ffori! Dyna'r Ffori, fethu o Ffori. Ddyle fod i gwneud yn well. Nath o bopeth yn anghywir, Mr Blaenwr rhyngwladol. Wel, mae'n neud yn iawn, ydy'n rhedag i fyny efo siap i golf lle mae eisiau sgorio. Mae'n hanner am y gol, hanner am y croesiad, y dyn sy'n croesi. Unwaith mae yna, mae'n just plygu nôl. Pan ti'n plygu nôl, newch chi ddim reolaidd, mae'n mynd i fyny'r awyr yn sydd. Mae'n eich chi positif yn dy feddwl, pen lawr, drosti, pasiau fewn i'r gornel yma. Mi ddyle fo di sgorio. Yn sicr mi ddyle fo di taro targed. Yn o'r reidio i lwc, Caernarfon ar y munud 2 gyfle yn y 2-3 munud dwytha. Hwn yn taro'r postyn. Ac pan gafodd Caernarfon i cyfnod, a mae'r ddau dîm wedi cael eu cyfnodau, gwahaniaeth ydy fe sgoriodd Caernarfon yn eu cyfnod nhw, a falle bod yna gyfnod arall i ddod iddyn nhw nawr. Dyna ni bod, dyna ni yn sôn yn aml, pan ti'n cael siar o'r gêm, mae'r egni ddim antais. Fi'n hyfryd clywed fel ydy Kenny fynd am honna nawr Sutton dan bwysau gan Bradley ac yn dangos i brofiad fel ath y bel at Kenny. Fe glywes i Hugh Griffith yn gweiddi. Rwan, neidia. Nath o ddim. Ond mae'r timau'r rheoli yn cicio bob pêl, yn penio bob pêl. Mae'n gymaint yn y fantol. Ewrop gyfarwydd mewn cymhariaeth i'r Drenewydd. Ewrop am y tro cynta i Caernarfon. Fletcher. Evans, mae o wedi bod yn dawel, da chi ddim deimlo bod yna rhywbeth i ddod gan Evans. Mwandwe. Evans, dio ar ei gêm na di, dydio ddim ar ei gêm. Edwards. Mae'n gri. Mae wedi gyd yn ardderchog i gael honna. At Rushton. Bras yn ei gollwng ni, a weddoch chi beth as yn y Blaenwr di bod yna. Gath o'i ddwylo iddi, ond i gwiro hi i'r tân lle ddyle Blaenwr wedi gallu manteisio. Go iawn, mae'n cael look ar ei ochr, a mae'n sbia. Come on. Mae'n rhaid, mae wedi cael ei hyfforddi. Dwi'n gwybod mae o wedi, so mae'n cael cona am gymaint o amser sy'n ma ddim. Mae'n taro'r peli yma i fewn i llefydd lle mae bosod wedi bod yn. Unwaith eto Fletcher. Mae honna'n hirach. Mills Evans yn mynd amdani eto. Evans wedi cholli hi nawr, mae'n gyfle am wrth ymosodiad. Mae'r bel gan Bickerstaff, mae Thomas yn brasgamu. Mae Thomas di cyrraedd, mae hwn Thomas ar gol. A mae Thomas di sgorio eto. A mae Caernarfon yn ôl ar y blaen. Y gwrth ymosodiad mwyaf ffeithiol garech i gael. Dyna mae'n ei olygu. Maen nhw'n llythrenol, weiddi o'r toie. Maen nhw gam y nes at Ewrop. Maen nhw gam y nes at greu hanes. A mae'r Messi lleol di gwneud i eto. Am droiad gan Bickerstaff, am cryfdar yma na fod yn benderfynol. Rwan, be dwi am wneud? Dwi'n gwybod mae Darren yn carlamu fod i'r boi. Wan ta, cyffyriad, dim yn un gora. Mae'n mynd wrth y gol. Ond does am byd yn anghywir o'r ailyn. Edrych ar hon. Bang! Mae mewn. Gret o gol i Darren Thomas ac i Caernarfon. Glinigol. Ti ddim eisiau rhoi pêl i'r dyn yma yn yr ardal yna pan mae o ar dan y clasag. O bawb, dyn yr achlysur mawr. Rushton sy'n gadael, Davies ymlaen, a hefyd mae Offori mynd i adael a mae Breeze yn mynd i ddod ymlaen. Dim byd i golli nawr gan y Drenewydd, Davies a Breeze. Mae'r llwyfan yno i'r dyn yma yn erbyn i gyn glwb. Ydy Breeze
yn mynd i allu chwythu Caernarfon allan o Ewrop ar hyn o bryd. Nhw sy'n mynd. A mae ganddo ni chwarter awr. Dybiau i fwy a dramatig o'n blaenau ni. Medde fo, fe allai fod yn 3 chwarter awr, wrth gwrs. Rwan ta, be mae Drenewydd yn mynd i ymateb efo. A ni'n gwybod bod y dyn yma rhedag a rhedag fel nath o sgorio'r gol yma wythnos dwytha. Siawns wan i Chris Hughes. Efo ffordd mae o'n meddwl, ni newid pethau gwmpas. Yli. Ti'n meddwl, dio am, mae o wedi. Darren Thomas. Ti'n sôn am, Nick, yn ystod y gem, a di gem yma wedi gorffen eto. 200,000 a drosodd y pres a fynd â Ewrop. Does a ddim pris, os di Caernarfon yn creu hanes heddiw. A be sy'n werth i gofio, ac dybiau i yn rhan o'r rheswm dros y fath emosiwn sydd yma. Cwta 10 mlynedd yn ôl, oedd y tîm yma mynd allan o fodolaeth. Oedd y clwb yma mewn trafferthion enbyd. Mae'r bêl gan Edwards, tacl gan Mills Evans, oedd hi'n dacl dda. Mae'r bêl gan Jordan Evans. Mae rhaid y fod a chi'n teimlo neud rhywbeth nawr. Dio ddim di bod ar ei gêm o gwbl na di. Dio ddim di bod ar un donfed ar ei chwaraewyr y gwmpas o heddiw. A mae pob cael i dwrnodia off. Ond be ydych chi gofio, fydych chi mond cario 2 chwaraewr mewn gêm fel on. Dim mwy na hynny. Mi oedd na ddigwyddiad a mi nath y dyfarnwr adael i'r bêl lifo. Ond dwi'n meddwl mae'r bachgen ifan clywed sydd wedi gael o. Ond mi oedd na ymdrech i wneud llosedd. Mi chwaraeodd Hugh Jones y fantes, gadw i lif a chwarae redeg, ond nath yma'n anghofio a mae yn ei ôl Sutton. Bydd na 6,500 o dorf yng Nghaerdydd nos Sadwrn nesaf pan fyddwn ni'n dangos gêm ola Cymru cyn yr Euros. A weddwch chi be? Cymrwch o gen i fel un sy'n yma ymhesedoldeb torf. Mae'n mynd fod mor hyfryd cael torf. Achos mae'r awyrgylch yma wrth i Williams weld Carden Felen. Mae'r awyrgylch yma yn werth i brofi. Wel, ydych chi ddeud illa tu ôl i'r llenni di fi'n bach o dio, mae'r lle yn bawnsio, mae'r awyrgylch yn drydanol, a mae'n gret clywed y gwrando. Jo di cael y cardyn am hwnna, wan, felly chance i Drenewydd efo Craig Williams, mae'n safonol efo'r peli yma i fewn at y gol neith o'n mynd. Mae Breeze, mae Sutton yn aros amdani, mae hwn yn gallu taro nhw yn gwbl berffaith. Mewn â hi, mae'r golwr yn aros ar ei lun. Ac unwaith eto, mae'r Drenewydd yn gyfartal a James Davies yr eilydd yn gwneud i farc yn syth, yn gadael i ôl, yn torri ac yn codi calonau i 9fed gol y tymor yma. A mae'r Drenewydd yn gyfartal. Y llia ar y cae, mae'n neud i ddediad o'r cefn, mae'n dod i fewn i Ryan Williams, mae'n dod reit a draws, edrych ei symudiad o, mae'n gampus sy'n mae'n neud o, a mae'n cael ei ben iddi. Dwi'n edrych ar chwaraewyr Caernarfon, maen nhw'n sefyll yn stond, a mae James Davies di colli Ryan Williams ar y postyn bella. A fo ydi llia ar y cae, newydd dar, a fela ti'n gwneud sgorio goliau. Pwer ar y croesiad, mond gwrw'r canolbwyntio ar y cysylltiad, pen ar y bel a mae'n gol, oherwydd dwi'n mor agos. Edrych symudiad campus. Y chwaraewr oeddech chi wedi broffwydo. Nathoch chi broffwydo y bydde Davies yn gallu gwneud gwahaniaeth. Wrth gwrs fe sonio ni am Breeze. Oeddwn ni'n chwilio am stori dylwydd teg. Ond yr eilydd arall sydd wedi gweithio, yr eilydd arall sydd wedi gadael i farc. 6 o goliau a dim byd hyngddyn nhw. Unwaith eto, Kenny yn ceisio manteisio ar chydig bach o oedi. Mae'r bêl gan Bradley. Noah Edwards, mae Bradley di aros lawr yn gafel yn ei wyneb. A mae'r dyfarnwr yn penderfynu, wel mae'r anaf i'r pen, felly mae rhaid i fi oedi allai'n chwarae mantes fan hyn. Ydy Craig Williams yn just dal o fan hyn? Dwi'n meddwl mae'n dacw reit 10, mae ddain nhw'n mynd i mewn. Ond di Craig Williams yn dilyn i mewn yn ei tacl llawn ar Bradley, lle mae'n ddal am ei ysgwyn neu raich?
Na i weld yn iawn. Yndi. Well done, Bradley. Mae'n just sedag I mewn iddo fe. Mae Craig Williams yn cadw I... Dyma'r gol. Mae mor... Yli, distaw, slei a'i fewn. Chris Hughes wedi bod fo tro yma. A mi sonies I, mae'r golwr di aros ar ei linell. Fel efo di dod. Wel, mae'n groesiad da. Na'i dweud hynny. Ond sa fod i wneud y penderfyniad yn gynnar, fysa pawb di symud. Ond na olwg dyn ar ei newid I feddwl arno fo. Oedd na chdi, oedd o'n. Oedd I safle cychwyn o ddim yn gret. Oedd yn argoedd I fi bod o'n mynd I ddod allan I nôl I. Am fnawn. Am fnawn. Edwards. Edwards yn chwilio am Kenny. Wel, mae'r gemau yma fel arfer. Mae nhw'n gemau tyn. 1 neu 2 o goliau yn unig. Mae nhw wedi bod yn ei storio nhw ar gyfer hon. Dan ni rioed wedi cael gymaint o goliau mewn rownd derfynol gemau ail gyfle. O'n i'n teimlo yn agoliau heddiw, o'n i'n teimlo bod y ddau dîm yn medru ildio. Dyna be o'n i'n teimlo yn y byd arall. Wel, dim ond y derwyddon Cefn sydd wedi ildio mwy na Caernarfon. Bradley. Augustine yn ei gwylio'r holl ffordd mynd amdani. Steve yn meddwl ar gydio nath o ddim nad y gyfle wrth y masodiad fan hyn nawr. Mae Davies yn brysgamu. Efo, mae'n dwy'r ho hi, mae o wedi'r hoeddi, mae'r bel gan Davies. Mae Davies yn gorau mynd I hun, mae Davies yn ergydio. Mae Davies wedi gwneud glam paragraff Hersgol Blan fel eilydd. O, am ddrama, a'r gol bron iawn, yn union yr un fath. A gol Darren Thomas, gwrth ymosodiad effeithiol, gwrth ymosodiad sy'n gyllell I galon Caernarfon I cefnogwyr, a mae'r Drenewydd ar y blaen. A cam y nes at Ewrop. Yma nhw wan ydi, a ti'n mo be, o cic gornel Caernarfon ma hon yn dod, a edrych a... Unwaith mae hyn yn dechrau, mae Davies, sy'n neb yn dal Davies, pan y pwynt am hynny, mae o'n mor gyflym, mae'n cael am fel, mae'n cadw I ben, ti mewn I Williams, a wedyn, unwaith mae'n dod ar ei droed dde, I fewn ar ei droed chwith, edrych am efo'n neud. Mae'n arafu, mae'n oedi, mae'n disgwyl I Williams dod ar draws, mae'n chwarae'r bel ar bwrpas trwy goesa fo, sy'n dallu'r golwr, diolch methu wneud i'n byd, a mae Davies wedi wneud y cyfan. 2 gol yn barod yn ebyn Caernarfon tro mor un, ond mae hein yn 2 gol pwysicach. Wel, fe welson ni ddathiad angerddol Hugh Griffiths. Mae Chris Hughes wedi camu i'r llwyfan I wneud yr un fath. Nawr te, Kenny, mae'r cloc yn sydyn yn elyn I Caernarfon. Am gêm, 7 o goliau nawr. 7 o goliau nawr. Ac yn sydyn, unwaith eto, mae yna rhywbeth rhyngddyn nhw. A mae hwn yn cnoi yn ei fol. Coeliwch I fi. Dwi'n ei deimlo fo. Mae wedi bod yn fnawn fel yna. Rhyw fnawn rhyfedd. Falle mae wedi arfer efo cefnogwyr yda ni. Ond mae yna densiwn wedi bod o'r cychwyn. Da ni'n di arfer chwaith na efo gemau cwpan. Lle da chi'n byw neu farw ar ddiwedd y canlyniad. Go iawn. O! Rwan ta, oes da droiad arall i'r dais. Yn fan hyn. Ti just gobeithio, mae'r chwarae mynd i bob dim fedru i'r ddau dîm yma, a mae'r dyn yma wedi gwneud gwan. Nes I ddeud o. Nes I ddeud faint o bwysig mae hwn yn medru bod efo'i gyfrymdra fo. Am eilyddio effeithiol. Anghofiwch Jamie Breeze, dyma fo'n mynd yn chwilio am ei drydedd gol. Ond fe union fel Darren Thomas, oedd y gwrth ymosodiad mor debyg yn doedd. Oedd hi'n bwysig bod hwn yn cadw fyny, wel wrth gwrs bod o'n mynd I ma mor gyflym. Oedd hi'n bwysig bod y bas yn berffaith, mi oedd hi'n berffaith, ond oedd gynnu fo dipyn I wneud wedyn. Ond y cyfrymdra yna sy'n cael chdi allan o drwbl de. Y cyfrymdra Darren Thomas, wedyn y cyfrymdra gan y dyn yma, James Davies. A gadwch ni fod yn hollol glir. Nath am cychwyn ac os bod yn hollol ffit. Os o wedi cychwyn. Ac wrth gwrs, penderfyniad gwahanol gymryd o Caernarfon. Oedd Hayes ddim yn ffit, nath o gychwyn, mae Bradley'n derbyn.
A mae'n gyfle eto i Darren Thomas. Pwy sy'n mynd i gael yr hat-trick? Mae Darren Thomas yn chwilio am Kenny. Ddyle Kenny di cyrraedd hwnna mewn gwirionedd, ond nath o ddim. A'r berchog mae'n dwy. Sam eisiau gweld Darren yn cymryd Mills Evans ar y fanna rwan. Un yn erbyn un. Ti'n gwybod ti'n gofod mach efo. Ti'n gwybod mae Mills Evans ar gardyn melyn. Felly ti'n mynd i gymryd o ar. Gan Caernarfon ddim byd i golli nawr. Mae'r tymor yma wedi gadael y gorau tan yr ola yn dydy. Y pencampwriaeth yn cael ei benderfynu ar y dydd ola un. A gêm ola'r tymor yn gêm fel hon. Ac mae pawb yn heiddi diweddglo fel hyn. Y clybiau, y gymdeithas bêl-droed, sut maen nhw wedi gweld y tymor yma mor ddiogel i'w derfyn, dim ond drwy ymdrech gwirfoddolwyr, dim ond drwy ddyfal barhad, a maen nhw'n cael y llwyfan mawr. Maen nhw'n ei heiddi, ag uwch ben dim y chwaraewyr yma. Sydd wedi chwarae 2 gêm yr wythnos ers misoedd, nifer yn rhan amser. Mae pawb wedi chwarae ran. A mae'n gyfle fan hyn i Davies ddoi diwedd arni hi! Ac mae wedi cael ei roi mewn, a wyddwch chi pwy sydd wedi gwneud i Jamie Breeze a bron iawn bod am isio dathlu. Ac eto mae'n sylweddol i mawredd i gol. Yn erbyn i gyn-glwb ar y maes lle oedd o'n arwr. Mae wedi roi'r hoelen ola yn arch breuddwydion Caernarfon. Mae rhaid nawr bod y Drenewydd ar ei ffordd i Ewrop. Wel, Caernarfon cysgu ar y cic ddydd sydyn yma. A eto Davies mor ar-lain i draed yn disgwyl y bas bach daclus ma gan Fletcher. Unwaith mae'n troi, mae'n cymryd yn ergyn a Rai Williams ochr anghywir iddo fo. Mi dyle fo trio, mae'n cael rhyw fath o bloc ar ei. Mae Rai Williams ar ei sodla lle mae James, mae Davies ar i fodiau draed. Yr ergyn i fewn, os fi o pwysyn na, Breeze. Chwarae teg o beidio dathlu. Oherwydd mae Drenewydd yn edrych bod nhw wedi gwneud digon rwan, oedd nhw'n gorau dathlu o. Chwarae teg i Jamie Breeze am beidio. So mae wedi medru cofia. Oedd o'n bach o arwr yma'n hyn, oherwydd i ffordd oedd o'n gweithio mor galad i Caernarfon. Ond Chris Hughes wrth i fo. Ie, maen nhw'n gwybod. A wyddwch chi be. Maen nhw wedi bod yn y gemau ail gyfle. 8 gwaith mewn 9 tymor. Maen nhw wedi ennill a cholli rowndiau terfynol. Mae Kai Jones ymlaen fel eilydd yn lle Williams. Dim byd i golli rwan. Na, dim byd i golli wrth gwrs, ond oeddech chdi'n teimlo ar ail gol gan James Davies yr eilydd. Oedd yr adrenalin, yr egni, oedd bob dim wedi just sincio allan o'r dîm y dyn yma. Mae hwnna'n bwynt mor dda, ac os dwi di blino'n gwylio hwn, dwi'n yn gwybod be ydy, a'r awyrgylch, mae o'n teimlo yn anghyfforddus o ddiarth, a pan mae'r pwysau o beth sy'n yfantol i'r chwaraewyr yn cael ei ychwanegu at hynny, da chi'n mynd i redeg allan o egni, dydach? Do iawn. Weithiau sti, ti'n chwarae'r gêm yma noson cyn, a mae hwnna'n mynd ar egni allan o hwnna chdi hefyd. Ond enwedig yn ddiwedd y gêm, nes i ddeud bydd y goliau oherwydd camgymeriadau'n cael ei wneud. A dyna pam bod eilydd fel Davies yn gallu gei gwahaniaeth. Dydy o ddim ar ei luniau'n gorfforol, na chdi? Na, coesa ffres, yn gwybod beth i o'n neud, a creu argraff yn ei gwahaniaeth, a mae wedi wneud hynny. Mwan dwy sy'n gadael y maes. Ie, dwi'n credu, a mae'n cymryd y ffordd gosa fel ddyle fo. A mae James O'Neill sy'n yma efo'r Drenewydd am ei ail gyfnod yn dod blaen i'r maes, ond bita amser di hyn rwan. Ie, a ffwmpad i wneud yn dda. Mae'n gwybod mae'n rondi ar ei llygen. Nath o cael y cic o'r smotin do yn yr hanner cyntaf, mi'n sgoriodd o'r ail. Am bynawn, 8 o goliau. A dim bris o gwbl ar y Drenewydd. A da i sôn gymaint am yr hamant bosib i Caernarfon. Da ni'n sôn gymaint am hynny, ond mae werth sôn am y Drenewydd. Pan ail daniwyd y tymor yma, oedd y Drenewydd 2 bwynt uwch ben y cwimp. Uwch ben gweilod y cyngrair. Ie, dyna oedd o. A nawr, mae chwarae nhw yn ail hanner y tymor wedi bod yn gwbl ryfel. Ennill oedd i cartre hefyd, mae rhaid pwysleisio i gyrraedd y nod. Dyna maen nhw'n mynd i wneud ar ôl y pnawn yma. Pen y font wedyn Caernarfon.
Maen nhw wedi gorfod gwneud i y ffordd anodd. Dyna ydych chi'n gael am orffen yn seithfed. Wel, maen nhw'n mynd i fod yn trydydd clwb yn gorffen yn seithfed a mynd i Ewrop tymor hyn. Ac am y 5 tymor yn olynol. Mae'r tîm orffennodd yn chweched a mynd i golli yn y rownd derfynol. Mae wedi Darren Thomas fod yn ofalus. Os am isio, diwedd bler nawr. A Craig Williams, dwi'n meddwl, sydd wedi cael y garden ddelen. Ia'r ddau yn wrth i fynd mwy na. Wel, mae Craig dal dig me yma de, ers yr dacl cyntaf yma Darren. Mae Breeze yn mynd lawr y gafel yn ei wyneb. 4 munud o amser ychwanegol, dwi'n meddwl ddydd 4 munud fydd o bosib. Mae Breeze ag Edwards di taro yn erbyn ei gilydd, mae'r ddau di codi. A mae yna hen sgyrnygu. Yn sicr mae unrhyw ysbryd cymodlon oedd yn bodoli wedi hen ddiflannu. Mae pawb yn mynd i fyny i'r cae. Mae yna 2 bêl ar y cae, felly sa'n bodd gadael i'r gic yna gael ei chymryd. Gareth Edwards o bosib yn mynd i weld cardiau felen, ie. Ac yn sydyn mae'r cardiau melyn yn pentyrru, ond i hynny'n poeni dim ar Caernarfon nawr. Y goliau sydd wedi pentyrru yn ei herbyn nhw. Wel, dwi'n gweld golwr Lerpwl yn y cwr Cosby, ond mi ddawn amser pan fydd pawb, dwi'n siŵr. Ond mae angen 2. Mae angen 2. Dras. Mills Evans. Augustine a Breeze. Augustine a Bradley. Ymhen draw y llun chi, mae Chris Hughes yn orffwys. Bod i dîm o 2 gôl ar y blaen, mae'n dal i wneud yn siŵr bod i dîm o yn cadw'n drefnus. Diolch isio ildio un, ac wrth gwrs fe allai bob math o bethau ddigwydd wedyn. Augustine a Williams. Di 2 gôl hwn ar hyn o bryd yn golygu dim. O, mae'r bêl yn disgyn i Bradley, oddi ar goryn. Sutton, Bradley. Fedren o ddim, allan. Fedren nhw'n sgorio 2 gôl yn y llai na 2 funud sy'n weddill. Mae wedi bod yn dymor mor od. Da, mae Caernarfon wedi creu gwirthia dros nhw gynnydd. Sutton eto, na hanner cyfle fanna. Bickerstaff dwi'n credu gafodd hi. Mae Kai Jones yn ergydio fanna. Seren y gêm yn ganol y drama mae Malcolm Allen. Wel, nath o ddim chwarae ar y cae yn hir, ond y dydd sy'n mynd i yrru Drenewydd i fewn i Ewrop unwaith eto ydy James Davies. Am chwaraewr i ddod oddi wrth y fainc. Sa wedi chwarae yn ddiweddar, sa fo yn y tîm yn y cychwyn. Ond i greu argraff fel mae o wedi wneud i'w dîm, se'n gynnawn i fynd i dweud Darren Thomas di sgorio 2 gol, ond faint o newid mi nath James Davies. Felly seren y gêm James Davies, da iawn bob. Goliau sy'n ennill gemau, ynde? Goliau sy'n ennill gemau, a dyna pam y gallwch chi mewn cwta chwarter awr ennill gwobr seren y gêm. Gadwch ni gymryd trosolwg ar y gêm a Malcolm, di'r Drenewydd yn heiddi ennill? Maen nhw wedi sgorio ar adegau pwysig yn y gêm, ti'n gwybod, dyna dwi'n teimlo. Pan ein 2 gol i 2, mae'r newidiadau ac yn y 2 reolwr wedi bod yn ei pwysig, oherwydd 2 gol i 1 hanner amser, Hugh Griffiths yn neud y switch efo Bickerstaff yn dod i'r cae, efo Clewyd, mynd i ganol cae. Wedyn, mae Caernarfon 3 gol i 2 ar y blaen, lle Darren Thomas di sgorio 2. Be sy'n digwydd? Mae Chris Hughes ar ochr y cae yn gorau neud newidiadau. Felly gret o frwydr bach seicolegol ar ochr y cae, ac amseriad perffaith iddyn nhw wneud i penderfyniadau mawr maen nhw wedi wneud yn ystod y gêm yma. Ac yn y diwedd, mae just ffitrwydd efalla a coesa ffres chwaraewyr o safon fel James Davies wedi wneud y gwaniaeth. Y Drenewydd unwaith eto sy'n mynd i Ewrop. Y gŵr yma, ymlaen fel eiddydd, nath y gwahaniaeth yn y diwedd. Am gêm, fe symudodd hi o un pen y cae i'r llall yn Derfynol.
Caernarfon yn mynd ar y blaen, Drenewydd yn gyfartal wedyn yn mynd ar y blaen, oedd hi'n 2-1 wedyn, cyn i Caernarfon mynd nôl ar y blaen. Wedyn y Drenewydd, 2 gol, 2 gan y ddau eilydd, Davies a Breeze. Mae breuddwyd Caernarfon wedi chwalu. Mae'r Drenewydd di gwneud yr hyn sy'n gyfarwydd, mynd nôl mewn i Ewrop. Am gêm, Caernarfon 2, y Drenewydd 5 lawr â ni ar y penne a Sioned David. Chris Hughes, reolwr, Cadw Cymru i fi. Chris, what a game, what a final. You've only gone and booked yourself a place in Europe. Wow, just wow. Yeah, what a game, credit to them as well. But they came on really strong second half, but so proud of my players. We got 3-2 down and then to go and turn it round. But look, the journey we've been on this year with everything that's gone on, it's unbelievable to be second from bottom before the lockdowns, come back and do what we've done and win 2 away games. We've done it the tough way. We always do that. They never fail to amaze with this group, and it's unbelievable, excellent for everyone at the football club. We're absolutely delighted, and for once I think I'm speechless. It's not like me, but no, unbelievable, and just the game was an unbelievable game, wasn't it? The playoff final, but we just got over the line, did what we needed to do, and good subs again, and we won the game through the substitutions. If it makes you feel any better, I think that game's left us all speechless. I think that summed up your season, didn't it? You went behind twice, you fought back. That's just summed up everything Newtown have gone through this season. Yeah, like you say, look, we were second from bottom pre-lockdown, come back and, unbelievable. I think we've won 12 games out of 19 to get over the line, and so you can see what it means to the players, the club, everyone. European tour, second one in 6 years, I think, so that's unbelievable for a club of our size. And with it going to 3 clubs next year, it was, it's probably the last opportunity maybe for a long time for some of our club of our size to get over the line, and we're absolutely delighted. It's unbelievable, really is. Huge achievement by everyone at the football club. Chris, llongyfarchiadau enfawr, go and enjoy the celebration. Thank you, cheers, thank you. A fel sy'n digwydd mewn rownd Derfynol, mae yna ddathlu a mae yna ddagre. Ochr arall y geiniog, Caernarfon ar ei gliniau, methu credu'r peth, ond Owain Tudur-Jones. Be mae'r tîm ma wedi gyflawni dros y misoedd diwetha? Ac yn coelio'r peth wir. Oedden nhw'n hopeless hanner cyntaf tymor. Maen nhw wedi dod yn ei blaenau a maen nhw wedi bod yn gampus. Mae Chris Hughes, mae'r dyn yma yn heddi gymaint o glod. So lot o bobl yn sôn am y swydd wych mae wedi gwneud dros sawl tymor erbyn hyn. Am gêm, dwi allan o wynt, dwi angen ista ar y soffa ac ymlacio am ddipyn bach de. Ond am gêm, am ddiwedd gloi'r tymor. Gêm af y tawer fi'n dechrau yn y rownd Derfynol yna. 2 gol mewn 6 munud yn trawsnewid y cyfan. Oedden ni'n gweld ti'n dod yn addon. Unwaith gath Caernarfon i hunan ar y blaen efo goliau Darren Thomas, oedden ni'n meddwl dyna hi, ond y dyn yma'n dod ar y cae. Chris Hughes yn rhoi y ffydd yn y fo a Jamie Breeze, a fel 2 ymysodwr dod ar y cae a gwneud be maen nhw'n cael ei talu i wneud. Sgorio'r goliau, nid y tro cyntaf i James Davies sgorio'r gol fuddigol yn y gêm yma i gyrraedd Ewrop. Tro dwytha i Hugh Griffiths fel rheolwr, heddiw i Chris Hughes. Yn union, ni'n gweld y golygfeydd tu ôl ni, maen nhw wrth i boddau. A ffamlau, Caernarfon, o'n i'n poeni am yr amddiffyn drwy gydol y tymor mewn ffordd, dim ond y wyddon sydd wedi ildio mwy, oedd hwnna'n ffactor? Wel, os ti'n ildio 5, wyt ti'n heiddi ennill y gêm, ond maen nhw wedi chwarae rhan, maen nhw wedi bod yn gampus wir. Ydyn nhw'n heiddi hyn efallai ddim, oherwydd oedden nhw'n breuddwydio ac yn meddwl rwan di'r amser iddyn nhw gyrraedd Ewrop, ond yn anffodus iddyn nhw ddim cweit wedi medru. Goliau campus, oedden ni'n meddwl mae stori Darren Thomas oedd i am bod, ond yn anffodus iddo fo ac i Caernarfon, y boys yma fydd yn dathlu drwy'r nos. Oedd pawb yn ysgol gêm dyn, sut yn y byd ni wedi cyrraedd y sefyllfa yma, 8 gol, fi'n gwybod cyrraedd, dim cysur i Caernarfon, ond am gêm ni wedi cael. Dwi'm yn gwybod, am ddiweddglo'r tymor, fath o chwarae golf, ti'n cael 1 shot sy'n at y diwedd, a ti'n meddwl, dwi'n mynd i ddod yn ôl am fwy. Gêm ola'r tymor, dyma da ni'n gael, allan disgwyl tan tymor nesaf, wan. A wrth gwrs mae Ewrop yn agosau. Mae'n digwydd yn gyflym iawn iddyn nhw. Mewn lle da i gynrychioli Cymru yn Ewrop. Yndi tad, bydden nhw eisiau'r gemau wythnos nesaf. Mi fydden nhw'n paratoi rwan dros yr wythnosau nesaf. Ymlacio am chydig bach, a wedyn dwi'n siŵr fydden nhw jyst yn edrych ymlaen pwy bynnag maen nhw'n chwarae. Barod am gêm Abertawe nawr? Yndw. Lot mwy i ddod. Drychwch ar y golygfeydd yma. Dyna mae fe'n ei olygu. Y Drenewydd sy'n mynd â hi. Dwi'n yn siŵr beth yw'r ddined blwyddyn newydd nhw. Maen nhw wedi cadw ati o'r gwaelodion yr holl ffordd i Ewrop. Llongyfarchiadau enfawr i'r Drenewydd. Wel, nid yn ysfercher Cymru yn erbyn Ffrainc. Ta-ra. Dyna i chi waith tîm arbennig. Pêl-droed gartref gyda Screwfix. Nodwyr pêl-droed ar S4C.